Io e su forman tago fie o le uso ya Big Joe ma le pese le na I see you when I get there. O le a ta fei loa I pe a o watu. Ia o le pese ma tago fie sita sine o uso ya tia ufoi. Le ngata foi la aso le tala inga foi ia e ngata ilea o lana lango malosi le tatou por kalame. Io big fans o le tatou por kalame o le tau te iai. Big Joe po Joe Wilson. Ia o le kamaloa e ngofo I Seattle. Ia ai die hard 49ers. Like and subscribe le pesele na fatunga fau a le vetoa umana upload lunga. Na wo tango tongi atu sina tamai. Kwa inga rap ye esela ofia rap kongwangi ye kahua. Rap foi lele a noa momoli mai le savali lai tua fa malo si au. Yo. Ese isi kwa inga rap foi e fai ore le pa lengi ore le fesokai. Ole ese yo fa ngu. Mo le tole fa malo mo fa tele ia ile si format ngo fio se uso. Big Joe. Ia tama pese pe va ia pai urupo. Pai urupo. Ia po tabati pai urupo ole wa au ki mai le si na track le. Ia ai fia fa fonga la ia ilo now telenga ato please go and subscribe. Ila na YouTube channel. Ia ina fatunga te fia e fa malo si au te fia fo ia o e so swani ina ia tatu tama fa nau nei lango le porkalame lango le tatu fa inga malo wa tule mai lango ia ele ngator vanga fa fai ai fe so swani fo ile community ia mo le tole fa malo fo ile uso ia ona o fa baila ia se io tatu doe militino mo tatu murumuru au foi ile lofa fasoa o le lofa anga le lei o le lofa ile fatua o ia lo tatou mataisili le langi ia awa o lona famaoni wa mafuai o no toto sila sila mai ia le nei foi woto no fo ia lo tatou no fo ai tote fa kali ia iso o se afiafi io e tali ilo fo ile fa tali ngor to e fiu mai o Yesu pe kukusa ba fa karikalinga o le tatou porkalame o le tautaya ia o te le tio ona ua mafana le tatou sotanga e ala i le tautua tau longolongo ma le au nanga e tau mawhai a le nei tautua ma le nei au nanga e moli o atu i ai o loto mawhina ngalo awani mea o lo tutupu o ani vaenga e wha lau tele wha malama ma le sili o vaenga uma o ani mata upo tauno tau silafia ai e le o mawhai o ngā kala ngoa isi media ia me leo te whata lo fatu ai mo wofo lo fatu pa ia mama malu
sau ngata ma sau tua fafafa no tātou turu Samoa o oe o le fuela velave le ke fai ko inga ya upu o a winga o nei tala e lave o le fili o le vausa e le ia se poto e le se vave le se fia matautia na te toi pulu mafua pe tau awa wina wa o Samoa o le ia e hivivia lono winga wa uma na fata oto wa uma na papai ai o le fatu a inga tausilea ia a to o tofia fale upolu o tofinga fale upolu na tu ta faitia ma tu ta faitoa o lato fatu a inga tausilea e voi lale manatu a siata ia ele to ia sa o nga sami loloto fata lolo tu ia ele au fuelo loa ma le pupu toa io e faitau lo lo tatu butunu ia o lo to nafa mo to matafa yoi ai to ia no o mai le suafa o sia wo Yesu Keriso io e o le tua o le tama o le fava vau Yesu Keriso o le li o le file mu ma le nganga pa ia o le feso so ani sili o lo tatu soa e tu mau i le aso ma le aso e o te fata lofa ma o to e fa fe lo ia tuai awana ngata le tatu mafutanga i le aso lua le vayaso le tene leo wa adoa le vayaso o tatu vala mai ia e le to e nama le laina ia o lo utangata fa sala lawe ia isi pulo wina o pulo fa matai tau si ainga ioe a o laina tutupu fa lave matotino o le nei ainga ia ona ave ese leo isi pulo fa sala lawe ia ai tu i pulo o matai tau si ainga o le mafua anga na lai ona fa pale ainga e matai ina ia faila mato tau tua upu le ala lea ioe ia amu ia ngisi makai e va la tau le lo fau malu ia ai fa fetai o le ala na lai ona tatou wa va ese ia le tatou to fui fatasi le lofa male anga le le tua sa o malangatu ia e tu sai o ro pe au fa ma vai ia o se tasi o tinai pele ia tia so anti ya limalau de vui a rona matiu ia te leso na o ngā e le tau fo la le fala o le vaenga ina ia tai o le avatuilunga ia mātou whiloa ia ma le fionga ia sau o ainga tunu ma fono ma siora falitua ma le au whai ngā ruenga a le Samoa funerals le sa la tau tuaina ia le tino ma le tūlanga fo o ta oto ai le sa o sio mātou tinai nai me le pone au se talia ia mātou whiloa ia i manisi o le ekalesia o le community sa Samoa ia i nai me le pone i fefo i pitonu sa mātou iai o le Point Circle I think that's the name of the Point Circle nai i me le pone ia i vikolia ia mātou e vai o nei nisi au atai ia vatuilunga ia o ea ngalaki nga pu e o mātou wada ia o lela al vatuilunga au talitala noa tuai ia whaavita ia tu sa maua lea vanoa o lea o ngā foi o nei me ele whapeu te whatula utala ele whapeu whatula utala ona o sesi tu e hao ngā maliu ma whaalavelave a o le sona le lei o maliu ma whaalavelave i tu atu o whaanoa noanga e a foi o lo ta oto mai ese masa ninga le lei ma le toi feilua inga le lei ma nai a inga wo ma e peli e ikanga ka fo i ora mātou a inga so le ala se leva nga mako vala ai wao ngā le tu ua o le malo le fionga le valasi ia politina ma tua fo sio mātou a inga ua joe ma futai ma poto a inga ia o le winga la le na la fa metalanga na nga isia umalanga le ia wa mato feilo ai oni si uso sa mato vala o laiti ai mato fitou ia e wako i oni si na mato vala o la popo ai mato to feilo ai wa pa ia oni si fo ina mato vala o pa winti ai uma e o ka se mo lunga kingo ese o tangata ia o suinga lava Point Cook there you go Point Cook Point Seco ia fa momole tuai o lo faanga ia isio matou ainga i melepone vasatiti ma outou ma lava yuso ma tua fafine
whaaftaitele le tātou mafutanga. Ia, ele tu ora marosio tātou tina. O fia mātou e whailoa i ma sia uso Bishop Tufunga, ioe. Bishop Tufunga, Masoe, Miti Tufunga. Ia marwharetua, ia wholole me se whare whanau. Ia, ai me se whoi ora au whare akiu ianga mako whailoa i mole au... Se uso ia tangaloa sa, Elisala marwharetua, ia me se whoi ia o le sungar sui e bikopo. Ia Bishop Paseu Malu, ia whailoa i whoi ma se uso ia memea marwharetua. Ia ma le toa tele lava. Ia, vi ia leanga le lei o le tua. Whawhitai o lo maua pelo tau soifua lau le lei. Whailoa i marisunga le malo le malo malanga mai Samoa. Tole a foa sa vea sa uketi. Tewe aku desiuru po onga ku mai o aukafa. Ia, maua fo ilea vanoa mau te whailoa ia i le maliwa si o mātou tina. Ia, ia le alofa maleanga le lei o tātou tapa au siri le langi. Ia, sa maua fo ilea lea vanoa. E whai eisi whaafe. A le sunga le whaafea ngainga le apostolo le tala le lei. Pastor Apostle Freddy Soalo. Ia, ai maise o le paia o le ekalesi. O nisi ia na vanoa i le aso le. Maise fo ila. Mato whelo ia i marasunga i le whaafea ngainga po Pastor Andrew Smith. Ia marasunga i le aoa ofisio soani. O le tala le lei. Ia, polata i vao Teo Anthony. Ia mawaile ava no matou te whaasua mo kousi sila o tau pe o te alu whaalewe lawe o matou ainga e le te teitu u se avan o te tuupanga no ina se avan no ai mafuta ma au auna le tua ia sa matou whailo ai fo i malfonga le kalisia ia sau ia me se fo i ona i uso le tala le lei na i whaafea ngainga po whaife au associate pastors a matou whailo i malupe matasila ia mai se fo i ona inisio le auso ia mai sale lolonga ia onisi mai sa fotu ia ila to umba sa mato velo i mana ia to falitu of after tele le anga le lei dai fo ile manatu fai nga malanga fa manu ile tua me fo i wo faalu ono lo to manatu ia ile fa tau va amale to o ona vai ia wa fe fo yo to ile ia onai motunga afale leile na sia matou sia umalanga le no o le weekend o tele ifia sawa i lunga le social media fa malulu atu nai wo ma uso a mai lo loto manai to fa fina o e pele fo sa tu fesili sili mai ia te au fa mole pe mo yo lo ke me de ponge wa foi langa lai fa ia masa u live ia sa u fa ia tu yo e o le nga ia no te sa sei tau tuale tu ore malo sio matutina ia ma sei tau mafuta sio matu ainga ia wa te lo fo ia le kai mi ai lo ai nai wo ma nai isi fo yo o fans o le tatu porkalam ia ele to mo fo ma ui o sio matu fale fa to fo i se uso ia Mr Falai le vionga ia fa fo no u ma fale tua ia Luisa me se fo fan now se uso ia valuniu po le fionga tupola si ulai ma le tua mo foi leva no matou felo ia me se foi ia le fionga ia vui ma sina mu afio tu foi vui ia ila lo i me pone me se le tua matou felo ia Naomi ia fa aftaile lo fa malanga le yo le tua lo mo pe le soifua lau le lei ia wo to foi mai to failta to por kalame ele fa titia ia le whaafetai e sia uso le sunga ia le atawa Godfather ia se hafoi ia ai whaafetai sia uso ia tau mawhai la vai ia langa o ma ua ia se awa ue tele upu matala ia o Godfather e whato a tele a upu matala le taimi hui lele wana o la ua masiana mana mea ai whaafetai le tama po le uso fo e sunga le atawa ia ele tau ava mei no le tātou porokalame mai aso ia a o tu uai fo ilo tātou atunu nei ia o ka e kake fo i mai o le ngoa i o le mata upu ia ai whaatalo whātu i au na te tofia le tua malo atu malo le pale malo le tatalo malo fo i le whaatotoa le lilo mai ava ia ele toi amataino le tātou porokalame
Congratulations ya mātou au le Seahawks. Congratulations ya mātou au le Seahawks. Se le mana ia ioe. Se le mana ia. Vai ngō ngā maua whasa singa u kama ia vangoa ngā u emo wo ile se koe maka makar ka alonga. Congratulations. Ya. Ua matua tabena mātou mo le mātou Super Bowl in 2 weeks time. Ina ua mātou whaato ila loa le au malosi le Rams. Ia o te whaamarulu atu ma u whaamaise atu ia ila tō u ma o ainga ma au mea mai le Rams. E tai mai e sia uso le fionga ia whanoti. A mia marwharitua ia le vā i Utah. Ai mai seo le fionga ni tō ia tō filau. Ia marwharitua ngā solonga wale au Rams a ia u te loa. Ia, wha mai se fo ile nganga o le tua i lausunga, Tom Fredrickson. Ia, o ko vai kuku mai o ngai ka mai ka ia mana mako. O kape kengi le ora mako au supporters. O le fionga ia a foa ma lo tu to tasi Daniel Blake. Ia, ma le fionga ia le ationgi o Daniel le to luo a foa. Le to ina la ukama palangi. Ua matai ia le ationgi. Ya, mga kuwa mai fo ilai ele yala sisi ele sisi kanga fanga winga ia ko ia nga kukuria konga arka mole kiongi iyo ya vai mana yo mato e umama mai mato tamata alo mato fusi ya congratulations ile au supporters at Tattoo Seahawks a four Emma Lausen se usalo matia ma auto umaya ya ka ko saunge si ile Super Bowl oile la ka ko pingi de 2 weeks time ya o yo aule le up o le Patriarch ya le ila le si aule le Patriarch se le si au malosi ele si au malosi ke le aule sao mai le si conference ko lo ma ko champingi le ma ko conference ya o le si conference ya o te le lopo ina champingi mai ai. O yo le Patriarchs ia alela la mako vitawi eli o le wakau fo le mako Super Bowl fatalo fatu o ia ina tato wa alo faanga ma dedications for the time fatalo fatu i le au voli malanga mai America Samoa ioi le au voli le malanga mai America Samoa o le ngol tato au voli o ili le ngor kako ovori i kenge le amaya kako information sor kako ovori ia na isen so kilo kuingo equals o kako le equals ia pe ara le equals le ngor kako ovori anga do kere o ku de kasen maya tai e so upu ai le o maya le ngor ovori va ta lo fa tu alo nei ma fa nau ia malanga mai America Samoa le nei New Zealand ia fero ai foi male tofine fa tu aseta ia ma se fo yo le fanau ia o le lato so kilo team le will make it vai ngale le quarter final. I think they four corner, that's the one, four corner ia fa kai so upu fa yanga kere ko ngi mer so upu le o le four corner le ngoa o le au o swafala yo le uri anga o ke vakua o tamaia fia tau te iai so ia daula o ke fia acknowledge ma tau watu ia le au voli fia fo e makaraka ko por kalame o le kapiteni o le sunga ia malo vasili o le kapikengi nga tatou au tolu malo nga lo sao lunga au ka ko quarter finals o le au o Leone Junior fai ai Elia Tuyo le motu Abel Leofili, UJ Simeavao, numero 5, AJ Sua, numero 5, Junior Lealunga. Puia, isa wai bisa sa kawala kikire. Ia, o le numero 4 se fulu sapatu, o le numero 5, Tauvela Fangaima, numero se fulu o Malo Vasili o kapiteni voi lea. Ia, ma le numero alusu marfasu nga Dave Lealunga. E lua li Lealunga le ka alo ma le aulea. Ia
Team manager Richard Junior Faumuina, assistant coach o le sunga ia le popole Faumuina, pole fionga Faumuina le popole Faumuina. Ia o le tatou au voli lana e o te lola na mo fo ile vanoa e au wai ai fo ile tapo inga ile sa ana na chenei. Ia ma le kalisia fo i nei ale pere kalisia sunga le pole le nei ia i New Zealand ia se taimi fo i mo wala vanoa au te lua tu pu e se ata ma tatu au tangalenga mo kalanga afifio mai le au su America ma pu el tau ia ia ai ona wale mo mai o le sa fai malanga tu i au se talia tolu ta longa le wori i la to pool games malo uma le se fai ina ia le na ia au New Zealand ia o ke o fo ai o mai le io wala ngai le o mai mamao fo e le o mai mamao ia ia America sa mo ai o mai e so no mai mamao ia ai o le sidi fo i mari tau ia tau le ai o le malanga mamao mai no go winga la o le a o waru sia so va yasor nge ka pu ata pana o a mai le ta au ata pana fo o ka si dia o ka mai le fo ka ro o le tu lango ia ia tatou talonga na mana updates fo ina mo tatou ia awa fo ile la fo i vai aso ile se me la tatou so le ke lo la va ia kur kapua ile kapua ia o ko ia la o America si fa kwa la o kala so ora ma kwa ko kapua ile anga ora matu hatu tapua i fiu la vale la va ia ko ke makar kai mea e mako su pala kapi ona tau va ai foi le tu ai nga fale ka pua ia la ka pua ia ngi usila mauskadi pa ora pest ile mato au le Seahawks ia fama lui foi le tu tapu inga auto ia tapu ile Patriots ia manai tama fo le asau ne ta alo ia malo la vale on sa yo le tatu fa malona o le fio nei ma foi le vanoa mo le taimi muli mato te fa soai male sunga ia tu le epa fafte sua se taimi o le a pale mai le tatou por kalame ia male sunga fo ile le atou por me o ko saule a ka por me ia na vai atuale atou le fengo tatou por kalame sa ia vai atu i lava o le aso fo le nei o le tatou media watch o le tatou aso fo le nei tele ia mana tua mai na ni highlight tatou o le malolonga e fa felo i tatou fa solo mai tatou keste a bese fo sunga le ato fate ia ile zona nafi ile taiao ina ua manu mai le tala i Samoa ua maua ile tino maliu o le tamaita i tustala pali i si Afrikao i to tonu o lona sela ia po o le potu fo ile lea e loka matao fia ai ia ila tou i to ese o le fo ina maua mai nei so te inga ia o Watford Bupuia ata mai taipo o Watford Bupuia fine ia ele to na male lai no le ala utele sa ma tu tala no ile vai nga le pe a tolo ma tu o va a marsunga le tau a se foi ia o tu ile epa fa te soa ia ma se update to tato media watch pa na on highlight tato mata upo le tato wa fia ma de tu mai o le ke le i o le faa lilo ma le faa ma le miske lio le tu o le case a to le nei o ka e pe yor ka uloko ka mai ki o ka o se ka nga mea o lava uma wa ele tu lo o le ale winga o faa mitalanga ma le tu o le case ke le lava ele ngata o le sa ilinga o le fasiotia po le tangata valeina ai o le professor ia sina vaiana Caroline ia a ole moli mau o te maitai ele to tau failo na suafa le tusi le na failo mai o lo yai to tonu se fa matalanga o fiso ta inga ma se so tanga o le sa avea ma pale mia talwai nei fia mena o mi mata afa a ngai ile ta maitai lea ua maliu na nafi e tu sai o se fa maunga ile maliu o le professor mana dua mai la
e tonu cases la popoa ia ka oko le kaimine ngai a le ua kupu le mea lea mua o le case a ia o le murder walanga o ia le prime suspect le o ia le tangata fo ile masalo mia ua ko kikia ia ile ato toanga mana to ia o tono longa o February next week doia o le ka o le sa mala le fa masingo masaulo ia e pangale le ukupu ngai mea lua mau mai fo ina isa ililinga tato proklame pe amar vaiaso le provincial na tua sa fai se fa talitara noanga o papali isia fikeol ma leo sa fa talitara noa ia tu sol meta upu le va o fiamena o mi meta afa ma le tamaita ia na le tusi ia mention o ko le ngor ko mai ka anga o ko silfia o le la fa pe sa avatuai e fai se fa talitara noanga pe interview e leo ile so kanga le longo winga e ese mai langa ia case le o le asaungi e lau a o le vo i kaunga o ia le si te tau ona mori mau e avelanga evidence e tu sai o le laptop o le iPad o le telefongi mai ia mau mea uma le nga mafuanga o i vavau ile case a fia me ma le tamaitai ia ai kuk sirfia Malaysia la case la le ko lo case e ko ngeki e case le o le sule wa ave afia me now mi mata afa anga ile sunga le la le mali to prefer ngat pan mia now o vai nga ia o le amato wa nga yu mai ai e va ili le pe a to mai lo mato lo mato te fa soa ia maleango ngo yo isio ka ko ke arwe le fefini ta to malolonga foi mai ia ona tatou wa fafilo ilo sunga le atou ia mse iva vai atu ia po wa to mai lisi vainga ia tatou media watch wa ole so fole nei ia e fai e fatau no telo tatou wa o totonga ai tatou mo malolonga ona fa o ilo proclame ni vanga fefi SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business or community project. Built to handle the sun, salt and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your number one choice. Affordable Funeral Services. Le falimali wa tama whanau sa moa i tutono au kilani ni usila nei mo oe malau ainga. Ioe, Affordable Funeral Services, le tali mo taimi o ti ngā o le maliu ma le oti. A whaia wha afso o tai mai le numera o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o. O na mātou o atu lea ilo tau mota, tātou te tala noa mo se tau wha maa venga, mo o toe sauninga o le pele ia te oe. Wha afso o tai nei loa matangi a mosa, i le numera o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o, po o le Facebook page, Affordable Funeral Services. O le no whanga mua mo pusa maliu teu wina I mamanu wha Pasifika. Wha pia so o seata, po o designs, e atangi ai lo lato soifua matanga o fie, ma le au lelei. Wha afso tailoa le olua tasi, valu noiva, valu tasi o. Affordable Funeral Services. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit join us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem.
Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. O le Os Pacific Funerals na whaawai le tasi le afe iwa se lau i whae Sydney. Whaamauina o le luai au unanga o le whale maliu Samoa ma le Pasifika o whaawai i Australia. O lea ma u mia sa oloto e tama whanau lawa Samoa. Ua silia ma le tolu sultausanga o lana tautua whaamama avenga mo tātou tangata. Ua tele leanga waa i le whaafoina o lau unanga ma ua matua fo i le iloa i le tautua. Mātou te mawhai lava o na mātou malanga atu i maota malao ai so se taimi e whaatala noa ina mta upu uma i ta pena i eil whai ngā malanga mo le ua wala au i eili atua. E ave se eili atua tu vale ma le mautonu a inga whaanoa noa e le a whaina po le hali taimi. E tā ua i mātou o tātou tūmanga no ua malu ma o lana anawa tau ave lava lea. Dignity of traditions is our service. E tau tua i le luas fulwhae tū la i le fitu a solwa yaso, mātou te ngālu lua e tūsam whina ngalo mana onga o a inga, a e leo so mātou manao. Mo le fia malama lama a tili o na sila sila mwhai tau malama lama lea i le mātou tū lau whamtalanga le website www.ospacificfunerals.com.au o le telefongi le totongia, tasi tolu se lau, valu ono, fitu o, le national, o lua fitu lua, fitu whavalu tolu. O le mātou telefoni whia viai, o whaali mo o, tolu tasi wha, iwa lua. Ma fesili mo rata maitai pule, na omi ma sina mua. Mana tua nei le tautua o le Os Pacific Funerals Australia, lo whale maliu e le mo moe, ai tautua ina oe le alofa ma le wha ma avenga.
Jemele wajilea ua toru se furu mara fitu miru tau te idei tu la fa le tau tu fa wa wal Blue Wave TV mar book club tau te yai ina ua toi foi me foi am telia le tau tua aso malo lole aso nafi fa malo lua tuai ia ua le mawai se tatou fa ia tatou book club mara tua mai foi ia o tatou lava ia o le tatou lava masani e malo lolo ni usila tatou malo lolo foi o te fifia fai loa tole ua fatasi mai ia le to ina songa le le taua manufui ia to o le ava ia po le sunga ia Godfather wa Silvia ia to tel ia malo se fomuia se fomuia se fia o aku ia me o popo hape se ro e ke popo ko e mangua le sunga le mari ko kai mire po ko inga ala ngai sin mai mire po so ki fa fia no ko fole ka kala e o fia ne ki foi a po ko era po ingo le levanga po fe po ya sa ona ya va ka ko so ma lo ma mo ya fa pena foi de si mai sa mo alo fa ka Ja, fa malo atu, welcome back for ia me se foi o le long weekend le sa tatu fianga yai. Ia fa avtai o faiva sa e pale fiangai maritau mawhainga o le tatu por kalame ia me se foi o ngai au ko inga sa ko tawalo fa tasiro tatu va a tau te ia ele na foi va yaso ia malo maka mai ai o yo me faia o ke la unga madiu ala e sai no ke kilo mai no ngala ba ava mo ala pa lei o e fa fonga mai o ke la unga i madiu o le ngol tala o le na te fa fonga mai ya o ke la unga ku fa pengei o ke make sure ia fa kai ma a te lo la tala so le esa o sa nganga le ale fionga di par bien be te be foi sa we si ngase mai ele o ala e fa le fongo ia e se alo yai e se foi la ngona lo no fo mai mata mai ia pe mangi makama ore makua ma ngai ole la ngona le no fo mai e mata mai lo e te no foi la vai nga no vai mai ai ia ke lo ala ukala au ole matua ia onga au e mata tu lo for sanga o manatu fa pea ke lo le me o tu lo ma fu fau o or ka fai lo fai ka kalo ia te loa lau sau fai atu le tano fole nei ma lau le presentation so le sepe mo koe sa fai mai ko inga fai evangelia fai lele le fai amoriu tole mamalu ole vanga le na no upikia mai ya mo fapea le aila ele ai e mo o mia te sa fai ka ho Dr. Phil ke lo po kala me ngar ka de Dr. Phil Penny Hin ia lena atu ova ainga le nasa ova ai mai lau saufa ia o fa pelea ele ai wa mamalu ke le ka malo la saufa ia ka foi ngai ka sino fo mamalu esa or fo fe kala o mamalu no fo ele oe mamalu no fo ara ka usinga mamalu no fo Fesi ia ele fa ko foi wa ma ka fo yo no fo o kai o moka sa olele ko e pure no moka kai moka ko e pure no moka ko e fo kala o fa penga nga fa fe kai do ko ave sa o fa penga ka misa ar mina nga ye pule kai wo fele so wo le ngai fai pule mangai asoi mamalu a mesa ngai fai pule fo e fe sa si ai ma sa pasa lo ai mar fa alangi ale ka nga ka mare ka o yo le ina ne ngalo yetia na o sa mo li mai le me alo falanga o lai mai mo mai le sunga fa fe ngainga apostolo tal lei pastor Freddy so alo ia mal pa io nisio le kalesia sa ma fa yo na mantoa fai ai puti fa tasi e vai lo pisi mali ke ro pe le pe ia ora venga ole ai vai ngere me ku pule so le mali wale ole te mi tonu o male ainga ia na fai o mai tonu le fale ainga tel
la lo lofi mai ka ngaka ro ainga o paolo mai masangi mai se foi ngai e kalesia o ka programi la fio mai poeka te vai pe o venga peila venga o tanga ta fu lele nga o nga sau a polaka i va ke o uro lima a vakua ya fa o so ko on piki apo mo lo so ko ngora relax o pasta so alo o pasta entro vai la mo ke ko ngore a velo ma o se manto o na ngala fatali mai ia si pa yo le kalesia ya sa mato i puti le na fia filela ni sila ia to ko ke le asa ile unga se sem na ku ya sa po te tasi foi na ni so anta mana i falitu ya na mai la malau fa manuanga kai pasta so alo Freddy o ke mai ka unga ia o kongo le page le fast supporters group worldwide o ke mai ka waka ka ese le ka mai mala ko mingi waranga o group ya o la ko ki o sulu afele group ai kasi nge o ko mingi ese o fi fa ka wa e mo wala ka me nga ia mo volta malo ala nga elo ia e fa nga ruanga le malo youth social work o toti o nga luenga uma fa tanga fo ile le community ma public service fa ile sunga fa fa ya o lo ia fa nga ina fo ise la fu ma mo to tele ya mo le to ila fa ma lo mo fa tele ya tu sai fo yo le vai kai da kalesia ya bis fo le fa nga ya Freddy so alo ya kai da mo le malof am ngere to ole bona posa fa isa manto wa felo inga male uso matua fo I tūlanga o whaasara launga ia sunga ia tūla epa wha te sua sa mua lewa noa mātou te wheiloa ia iana pō ia wala audia fo I le whiongar konsula o le miria uma mātou ia I nei ia ma e wo mātou lo o na mātou tutu le malo le fast ili alo fua ila tau le la au ya le lana matou wala ulia uma ya e fo sunga le ataua ya o le sunga le ataua Savea El Harrington Lavea ya o le fionga leota moronga tui ya ma le lato au vaa matupai mo fanua ya I le sifonga le tai au fou ya malanga mai fo I le fionga pista ya feta malanga mama ya iyo matalasi tanga te tonu ale le na wa fuainga makua fa de kongu ile tiano ska mo puroku kemingi ka kongu ale foringa mai a ku fa ka lo ya feka po pesca yo bling fa kasimo puro yam pulotu ia ma afia tu yam pulotu manga afia ia me ana le fa nga wa kimu ma ko ma to fela I fo I ma le usam naturally masiona faletua ya le sunga ya captain ole ya por sunga ya pailake le sunga ya tofayono ya Samoa ko pailake yo masiona fo I o ia I se on farku na la Samoa ya ma to fela fo I ma le sunga tama ita iloia masiona li ya nga ta fo ilea ya ole to fine malanga mai America ya Anna Fredrickson ya masiona usa ya lina ma waila va no ma to felo ia na po ya I se tau maftanga fo fa malulu tu fans o malava to tele na meri mai pe mo sina va no male sunga ya tu le pa fafte so ya fa malulu tu ono o to maloa o fa te topela na malanga ma to tu va atu I le soa taiau o le ala le wole mawai ia se avanoa mo outou fans wa to tele lava muli tai proclame ale se fongo te fauso nga tele fafte so mi se fo la to over afata sima tu pai macheta e fa pe fo ia le tatui ia e to fa ia so le tua io ona o le ana maua sinka ko weekend ia e fai fo ile tato fia to tio mai po e ni to wanta ma tu langa ya o to te pore o fai matou ma sui pon pore ato sa ma ngai yo le o vai ya ku fore o ka ko kasi o pura United ma ngai yo ma fo po pe ai se ma ngai ya fa se ka ko association fore o media fa fo lang inga fast ku yo Jose Samo mana ya mana ya te o se me o don fai
e tau te tutu whaatasi oi fo ia nisi lai fia wai te do fo to tele lai nisi fo ele ia vanoa ia ai whaatei le tuo mo le vanoa le tātou te ngā lulu ai tō mana tō i mātou tō tala noa i le tau mwhainga mai fo e whainga palo tō tōna iatu ma le whainga palo te tu atu tō tele nisi sa tātou au wa whaatasi le whainga palo kai kuaku ia ua alu pa u ese ua leo nga tasi le futia ma le umele e reise me ke le atau whapena o le tālonga e whapena tau te tau fituri ia umae ia a le maua wai e kei roa le mea wa parasi ai lesi ona e esere le focus sa iai o le si a media ia kau whikulia e le si tangata e sa ua ona o le tangata ia a parasi ese la ma whaapi o pār kanga karanga ia ua parasi ese a kuai maranga kanga ia ai e o loo tau o loo tau fetuli ma apo ile a mi o tonu o loo tau sa ilia ia alu isi ia wale mawaingi mea ia parasi ese iyo si foi so wa fi po ye foi me o fiu ia makaurie pa ye ro ko fiu ia o fai no ko foi nga ro maroro le haptai tele lava mana ia finga lo odi dedi ia wa paging e ingoa ai ia mena tau wai le fa maoni tatou talai a watu ele ini tala fu ile fa pe umanga fa okia ngir kanga ngai ko apologize mai le tai au fa mon more sorry ele yokir kanga ka ola wa ya tiau ia ele namalaina wale umasau ia le tau sala ya hana matatou media watch a fa soa ia marelo lotor matu fa soa le la tapena mai ia matu au va marsunga tu lepa ai waka manga ia finga le mai wo lawa tua o lona mana ia langa o le fato a mai nei lunga i le talamua se su enga e tau wala mai media le Pacifica ma se asosi ma se su enga se universite wa se au fa inga fa pea ua matua se lava ma pepelo tu singa o tala le observer o ke le kula ko kusi le mai lunga le article le ko sa o mai fa ftai Oscar le le usau sa o lunga le winga fa metalanga ua tele atu ai o le research sa fa tangata su e popoto ma fa mau inai lately ua ovatu matusi tusinga se ioe wa tele tusi singa se al observer tau fa se vai le ngai ko ke ele so matu tala le mai lunga sa i linga fa fitaia la fina ngalo le sa ula ua tua ile fa tupu manatu la ngai sa ama ko fa ya ko se kala le mo ia fa kai inga la vatu le to vaila tato mana ia le fa le tulanga le samo observer engage in the active spread of fake news PPC study finds ase sila mai la samo ele se kala ala mai ele talamua te lo so fa o le my private own foi le tu newspaper matato media talamua la leading a mai me fake karsa lead mai le sa mo klopo ia besides le sa vali la to ia ma ia mana nisi o tele faya to radio pollination ma da to ma manisia o le mawoto a le winga la tala o vai Samoa observer engage in the active spread of fake news ele o se skakila kala mua pe o se kala fakor kala mua o le ali ato PPC study ia lena to vai la ia Oia maua mai le PPC la tau sa ili linga na o fake nga o mea fake ka mei fai ai sa o leia o ki fasa o mea la langa ki koanga fai o fake o fai ke le o kuskusinga la observa o ke kalia e ko kia kuskusinga o nga o le pepelo se e kia o se e le engi la ko research e le engi la ko options pa lengi ia le pe o penga le full corpasengi e le nga mangpo fo yo o meangi ka media e piko e kele la voa ka maka TV a ko foi mo podcast me o ka ko foi ngai piko le kio a uriva ala va me o kuskusinga a le leilar kuskusinga
Ale le kusinga. Nena. Ya, le sila va vaila tato mai lai ya o tu susinga nga u makwa fa maungia mai ya tato lai me ta u host me o podcast tu ngarwenga ya mo te faya ya le va ku ngei nga breaking mai ya mai le kamare mo karngo ko fa mai wo maliu ya isi fai puli me ia te ba kwar ko ya fe to ti sira fia ele longo mali ele ngi ele ni tala fo ile le tau te fesua I ma tau sua I a ina te teme no inga kongua e longo fie ai le ko inga fale fa sala lau e tapena le ma le fale fa sala lau e fai lunga o se loto ti nga ma se loto le wala nga e fai ala unga ruenga lunga loko ki nga ma le loko le le ato e nga o mea ki nga fo ima mea le e ke avakua I kangaka ai fa mo ya ile tua matu sa o lo ma fau fa tasi mo lo wa mai o e mo se kala I vili I kangaka le verify pe mo ya vili le si so se le vili pe lu le to lu vai mau tu me uma kala kus bai sa e mau tu me uma le mau le to o lua pe to lu pe si dia ku fo a mele nga vai ko post mai le sika ngaka o so lofa mai fa mai sele nga ngole tua o ma liusto ino ma tua ya te tu lo el tama la fa fonga mele fionga le I swimming star pol tama ma tu o tatu van fa fai man malu yo so lo mar ko inga kala fa mai se ro pi foringa mai e fia fa kanga lo fa la e ka wemu ai muri ya tu fa sao ai vai la tatu ile mo le tanga tai mo le o loke kango verify le issue le loke focus ile ato ti o fitala no wi ile to inga tangata ai ongo loke fi kara ngo ile reportinga le anga a so kula le ko inga news ke ye session ai ngo ke fa ke kainga ke ye session ai nga por fa nau o so ima se ma yo sesi ile ro fa fo ile o fi ala fu ai le ko inga kanga kamanga me fa pe kangi a we mai o ngo liki mai se kala se si me ala ngo fo la ngali no se me le lo le winga na lo tu vatoi ia tato fa ai te me so na ta so ai mo wa ku ngai le me ngale saula ia e se sorry ever mai le nga mo mai lunga pe chale ale fast pe au mai le ato no ele ko po page fast ia o fe si e ko kusa e ukia mai ai ko sa ko ukia longo winga e ke aru lungo o ia la se tangata lango le fast e o so me mangianga pala fudunga fa tu fo ia longo winga e ke aru wa mai ngame e pe ia pe o te ai to au mai e HRPP se la to fai unga le page for the HRPP le kai ngo sa ro va ku lunga I se I vanga nga wa sa ili e ma so se sla sa ko ngo le HRPP ia fa ke kai ngo le o le melenga pa mai o fonge o kofia ia apuru le fonge apuru fai ma press secretary le na Lenga ka go vele ai fa ko si ka ki nga me si ka ki langa ola mai e page yes you're right langa la mai ka fake mai na ma fa so ai na o va ai tu o la wa mai lunga e tangata yo isi foi kanga la ko o mai yo tangata e saude skai mi mo saude skai mi wole mo ai mana tu mai tu lo wala tu ola ma foi la foi fake page foi le yo na tasi mata to ngadwenga la ke ma fa so le ai ya foi isi ka ko fake page e fai ore le anga oroko curioso e aioso tu lo le ale winga fa mtaranga le fai atu e lim fai nga ma ko tinga mengi me rungo ngi page le ngi foringa e le ngi foringa ngaka ai a nga wenga la mate fai a wa ye to au mai lunga pe la fa te tinga la watu sa fa te tinga o si te bia wa ye to mai lunga le page le o le toa ma o la pi toa ma o la pi o le constructor man na yo le mai ngo o fina ngalo whoever is behind this a maila ai sa wese maka upu ka leo o ko me kilo leo nga send le email ko ngole media le a leo e verify my information le a send na kula le ma ko contact ya ile mai fo ma to so tanga I confirm my e monim fa maoni me uma then I least so they file out assignments wa manga yasia o ngau ka fa o manga yasia o ngau ka fa ya o fainga la nga sia ka ko amio ia nga fa pe mo lo le o tono tanga lo ngo le la tote au mai ia
o te leilo po o fai po aina maua mai ai e toa ma o lapi, but just to confirm e sa o le mea nai fai mai ai o le ana loka mai tama ia vai la wa e maua sa o mai ia ile fai koko ai sa waile ai se mai la isi ko inga fai ni suanga nga vai ko mai lunga ai mai o soroa sa loka ko ia e murmuriang ki ngai ngas pale mia ka ko ki dia mai le ia na le na tonua ia mo mo le fa malo ma fa te tele ia tato uma mai se fo tele yo tato wa vai nga fa soina ia mo le nei fo ia vai nga o le fiafi e pupu tato malolonga le tato fo mai ai fa te fo tato company la ngong su tato fo mai lo fa felo ia le tu sala ia hana mo tato wa media watch ia on join mai lo la ia le sunga ia tui le fa te su o mo te muri ai mo wale la mo wai i da wodi ia ia la fai ka ko fa so la ma ko fai fa so tu sa yo isi mata o pulo loto la ma to wa fe ni so vai ngol fa so mata o pu yo so no mai ai le fio nga i le te ta yo li tu ngai e o ko ngangur ka ko pa mia le ngai le mo fa fo mai le ko ngol langi ai fa ka so i le ngidisi lua fa mai te tau se pale mia ma te tai ma malo ma se fainga malo o fa longo malo ia mea le fa mai li mfai pule o le amatua i tatou vane i lunga le mata upule pe ngai ai ngi vai nga manga ia ye kuila e pa a o se e pale mia o samo pe ngai ia manga ia ngi li mangi fai pule se o ka ko vangi o ma le na fa ye mata pe nei sa i li linga tatou program bok fa so ai mal aus tatou mal longa foi mai fa fila i hana no program SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business or community project. Built to handle the sun, salt and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your number one choice. Affordable Funeral Services. Le whalimali wa tama whanau sa moa I tutono au kilani ni usila nei mo oe malou ainga. Ioe, Affordable Funeral Services, le tali mo taimi o ti ngā o le maliu ma le oti. A whai e whaafso o tai mai le numera o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o. O na mātou o atu le ilo tau mota, tātou te tala noa mo se tau wha maa venga, mo o toe sauninga o le pele ia te oe. Whaafisa o tai nei loa matangi a mosa, I le numera o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o, po o le Facebook page, Affordable Funeral Services. O le no fuanga mua mo pusa maliu teu ina I mamanu wha Pasifika. Whapea so o seata, po o designs, e atangi ai lo lato suifua matanga o fie, ma le au le lei. Whaafisa o tai loa le o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o. Affordable Funeral Services. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet.
You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. O le Oz Pacific Funerals na whaavaina le tasi le afe iwa se lau i whae Sydney, whaamauina o le luai au unanga o le whale maliu Samoa ma le Pasifika, o whaavaina i Australia. O lea ma u mia sa oloto e tama whanau lava Samoa. Ua silia ma le tolu sanga o lana tautua whaamama avenga mo tātou tangata. Ua tele leanga waa i le whaafuaina o le au unanga, ma ua matua fo i le iloa i le tautua. Mātou te mawhai lava o na mātou malanga atu I maota malao ai so se taimi e whaatala noa ina mta upu uma I ta pena I aile whai ngā malanga, mo le ua wala au I aile atua. E ave se aile atua tu vale ma le mautonu a inga whaanoa noa, e le a whaina po le hali taimi. E tā ua I mātou o tātou tūmanga no ua malu, ma o lana anawa tau ave lava lea. Dignity of traditions is our service. E tau tua I le luas fulwhae tū la I le fitu aso le vaiaso, mātou te ngālu lua e tūsam whina ngalo mana onga o a inga, a e leo so mātou manao. Mo le fia malama lama atili o na sila mwhai tau malama lama lea I le mātou tū lau whamtalanga le website www.ospacificfunerals.com.au o le telefongi le totongia, tasi tolu se lau, valu ono, fitu o, le national, o lua fitu lua, fitu whavalu tolu. O le mātou telefoni whia viai, o whaali mo o, tolu tasi wha, iwa lua. Ma fesili mo rata maitai pule, na omi ma sina mua. Mana tua nei le tautua o le Oz Pacific Funerals Australia, lo whale maliu e le moe, ai tautua ina oe le alofa ma le wha ma avenga. Te mira wati le ua kere titi le 5 minute e tolu e le revanga le fiafi. Iwi whaelo ato le ua a tore mato au waa masani proklame ayo asonga fuata itasi a ono leo si tatou proklame na nafi. Ia, tatou o totonga media watch o me whaelo te topu le ngata Pasifika Samoa, ia. Ai po fia fo I olo o iai le tatou community Samoa, ia. O le ngangane na o le tatou segment le. Yeah, Fatalu Fatuhana, Malo, welcome back from the long weekend. Malo Lalso Force, Yatamale Atawa. Happy long weekend. We're back at work now. But it was a good rest. It was a good rest. Malo, Faftai. Oni vai ngasa to tupo the long weekend. Hana, what any good stuff that you wanna share that happened on the long weekend during the long weekend? Just stayed home, had a lot of good rest, spent a lot of time with my family, with my parents, and yeah. Great. Yeah, also good to see both of you. Olua umawalanga le sa lua ile tatu ofisa ya mala. Tele ila tau na fisili mai ya ukera kurmadiu fisili mai pofe olua. Oi. Totally. O lai vai son o ka fo so le si kemia o ke ro po la to mai seta afea hana afeli atu o ngara me fai ngai pa lumanga ya ai aru ma be mau I agree o mari fai poi po le tatu se me ke ro ya na o fia manga o tangata pe o mana o te mafuka ka ko ke mi uma ya tatu o le tele ala pe o to deno tangata na fisili mai ali e to pe mali fai mo tamaitai ma tamiti ia ka ro Antale kalesia ya complain nga sa pa fa me mo pokala mo la forongo fa me fico ka ngo mo pokala mo la forongo yo ora na fo wa fa o ke na ngo pe oi pero ia rua fa wa o ngenga fa umiru kan ia fa umiru kan ia fa pu wa lo tan ya malo la vaile ele tau fa soa me se fo ia o le vai ngor tatu ofisa lango sawa ma mo melo fa ngo ila tau ya me se fo io le na mo wala vano o te awai e sau dinga ila sa ele warota ale sunga ya
Whaofo, Mr. Falai. Io, o vai e lai to tele nei tina na o mai whapea mai ori tau vai taimi o tau wao o ngā matuna whapena. Mo, Iau ta kere whiawhia. Amerika, kere Australia. Pile, pele usira, kaure ngisi. Kauri hingi si o lau vai ngai nei. Australia, ma Amerika, kere ka. Ia, nā la. Ia la whaelai mo mori meo la tau alo whaanga ma. Ia, ai tu sai fo ima. Ia, lo whaak. Ia, ma lau sunga. Ai, la tatou o tatou update. Yeah, Hannah, what have we got so far? Our first article of today is from Samoa Global News. This was published on the Monday, 26th of January. It reads, Whaalaunga tasia le atunu atoa I se feso soani, tolu sulu lua miliona, lua se lau, lima sulu afe e tā pena I le toi foi o le whanau a onga. The Prime Minister, Honourable Laulia Maliatoa, made this announcement at the annual Teachers' Conference, stating that this initiative is a new government measure to help families, especially parents, plan for the beginning of each year. The Prime Minister said Cabinet finalised the arrangements for this assistance to begin this year to support the back-to-school period. He stated that the benefit will be paid to all Samoan citizens, estimated at about 215,000 people. He says everyone will get it, no one will be left behind. The figures were set to ensure equal distribution of the $32,250,000, which is 215,000 people times by $150, which comes to that amount. The Prime Minister said there was a discussion about whether the benefit should be divided over 3 or 4 months. However, the government has decided that it should be given at the beginning of the year, as this is when the assistance is mostly needed. The benefit will be distributed and released through the village councils, so the whanawhawai of each district, and this means all village councils must carefully verify the numbers of parents, of children and people to ensure accuracy and proper confirmation of what we have prepared, and that they must not repeat the past mistakes where payments were made to additional individuals who had already passed away. Everyone will receive this assistance, including people with disabilities, the elderly, and even newborn babies. This government assistance will be released before the end of February, and the Prime Minister also noted that there will be an annual dividend for NPF contributors. There will be a time when the Minister of Finance will announce that assistance. Wow, lea tau so whinangalo. So kongu lava le whaalinga le alparmir kai minga makua saunga kule e pele inku per malo. Ala inku per malo o kufore kono 1 million. Pero le e kau whakuskusa mai lava le la kokola. E le kai whikau I le kola ma le melo whae parmir. Ai makauri fo. Kakiri karo le kakiri or kakaro mele al poro keki mai singa masa mai si meri o mai. Ai, ora si foi mea, fe kaui o kai mi usau me lea. O ngor ke vai ko pese lau var fa e ka ki bole mai ala ko results o suenga. O nga ora inkupe. Le lau o mo le avango le, ia mangi si foi fa manga. E ke awa ia o se surprise package. O fa el parmia. Malanga ko ke expecting le me le. Nga fa vai la balankala ia le fofonga la ia. Ai fa pe mai ora e se pekele fa pe nge ora o pe fa so ila ku e ke ora io se me lei o se me fa mama avenga ai mai se la ma pa wan me fa mo ka o no pi fa a ma ko no pi fa ngala ko ala fa la fo e le a fie fo e ai ngale fa la fo ka me le ka ba o ma ngau e ke ora io se me lei ke le fa ka ile fa nga malo ma la ko fo fofonga ia mea. O manuia ia sa lilo. O po mazania ila tuno. O manuia sa lilo e le itutupu mo o le whakaua le ngale a taua mahana o le whaataua e le ikupu mua e le ikupu mua se tu ai ngā whamanuia ngā whapea e manguia mai a ia le pepe e kau le koe urukaia o loo soifua i tutono o ainga ia mesi fo tono mota malawa au e sa ngoa ai kango nge whaile calculations o tau sa mua tatou ainga a whapea e o vātu male to o fitu le tau ainga ngai runga lono winga wa i tiro le afe mon tupu ainga i walanga o le count so sisi
o e la le ye fa manu yanga le ai to tele halo mfana na to tele no fu fatasi le tseila ngai ya ai ngai o no sfudu su kasi su lua ko kele wa o lua fangau wala ko fangau a faila o this generation fangau le household umale se la ulima sfudu tala fa tele le a lo se fulu kanga ka o lo wai lua fe mon kupura na se le on top ile polo keki on top i beneficio o mana onga tu mau on top il pensionga le wala ko si kusa e lunga o mau isi fa manu yanga sa fola inatu ko si sila la ile matauti o ia fa manu yanga ele nga o poro ke kila le pe yo le kau va ia ma le yanga ia lo ko le si va nga sa ke ale la o so mai mele o so mo mai le eto o le o so mai le yo apakaki le mele o so mai ia ba nga na fa fusu nga ka voi o se me nga o ke ia o so mai apakaki la ve ai la ve mai ai so le apakaki o le ma nga ye ko nga apakaki pa folo ai nga pa ko nga apakaki fa mai ka nga ko le ku se sa wai pia ya ma fa dai fa nga malo a wona e o tato focus le lawa manu pe o pola tunu o pola tunu a wa ke va ile lawa manu e va ile fa muli watu iyo e ka ko va ai ka ko le me la ye le mafua la ye ya a wa nge ka ko va ai ile fa pepe ma yo manguma va le ke le yo o le fu fe I mangori le ata o mahana o fe I solo manu na wi o le haringa o le vai le fe I nge a wala ni tato waste for ka ko kaimi ka ki se fe I mai o kuli o meu a kamanga ai tato focus tato ile lawa manu le ngo ingala o fa pepe mai o mafua a o lalo aku ai ka oko ingale ngafo iyo vai la tato I te ua toi tau a le atu lo va a pe toi tau a pale atu a o sola walu e ser fa manguyanga o ingisi have taila never before ia o te le loli a tau e matua lo soifua ele mane na hepet le me fa pe o kupumo ai o ke le foi le so sangi wa ke lo go lava mo ko le wa makale foi o le me mo aonga como que aonga mo le amkanga ka sanga mo ko foi le aonga ai le se me foi fa pe se me wa ba ko ya le fo kan o fa ka fa ko foi ka kan mo ben be ya fa mama le ka o se fo ya a ko wa le makanga do la ahora makanga ngi mele you know as a family person Hannah you know with a beautiful child you know what do you think and feel about this sort of support from a government mainly that we've just finished with a lot of spending over the Christmas and holiday seasons and now as parents we're all ready to you know start from square one again and having such an announcement from the Prime Minister. How's that feel? It's really good. I remember being young and the support that my parents needed to get all of us into schools. It's this kind of support that we receive from the government as well, which is really helpful. And a lot of the criticisms I have been seeing is that this is not a long-term support. It's not going to help solve educational issues. But as we've realized, we can't have long-term support if we can't even get our schools inside. I mean, we can't get our kids inside schools in the first place. So this is short-term to help with the issue immediately to get our kids back in school, which I think is very helpful. Mana tua le whaonga ina, wa tasi le vaenga e le o tutu ulono toile a taua le komui. Mara whaikio le vaenga le whaikio. Whamai wai back to school. Whamai wai wa whaonga i le whionga le ripa le mia mara malo le vaenga le initiative le o le back to school. And yet ila kamai e le a fia umai ia pepe le ia onga ma tangata matutua. Le ia taua mahana. Tu lo wa ta tu tala no matua wa yai fana e afeki o ma a inga o mo sa mo pe ha ko e am I right? Yeah. Yeah. Yes. O lancho como ki
So se mea lawa e aso kanga. Even the duties around the household change once the kids go back to school as well. E sui o ma le whaavai o ainga. Pe aho o inga saunga koe awika me ki le haonga. E oi. O le hale winga o la wha matalanga. Ia la vatu. O le fai malolonga mai fo I matua a fo o le matua ainga il matua wha moe le na fai. O le pointi le o te vatua. Ki ngāra mako manga ngā o lomo kua marako inga hewa umi visa umi le iai. La koe fo I umai sa mola. Koe fiole au. O ave ka mai ki rai ki rao. Ave mai ka mai ki rao. E a wheki o mai a ma whaavai uma o ka kou ainga. E a wheki o mai le melea o le back to school. Grandmother, grandfather o a umalava. E a wheki o mai le melea. So ia ula ia e tele e whaisike leo ko whare. Ar pale miari isa moa o ko ia le au mare malo. O dole tu te whaiti o tu te le o malama. O le a wheki le ngā. O le a wheki le ngā. Ioi, le ala wa mai uma wa o selengi uma ngai. Wa o savings uma nga whai moka mai. Wa spend uma wa kele le piki makawani. How many pikis wa pay? Wa open uma piki ngai ka mai ki le school holidays. So, o le ala wa mawa sia wha mama venga. Ai pia na te whai atu. Si o le telefo le teimi wa tatu. Kau ke hawhea rofo i le au. Wa manu ia le te whatua I laua manu ia whi iso. Ya, o le tamana o le matua tai vale wa mena. Io e tai vale solo me o la waman. Ele se ngai kau kai e se me la ke le ia mare. Ya, fa tai tele lo no winga. A le mana ia fo vanga le wala na le na fai le research na le la le ato. O le o mau ma le stats atato, statistics sa mo. Fai kau wa fai lo se la fia. So le ma fe tanga. Yep, The population 215,000. Na ia tai se lauli masfulu. Ke rola ka kalsanga. Mai mau pe anga fa pe vile le mfai ngo kala ku fa ndo ka ku sfola usa mo sa kselo. What do you think there? Ya na ya mu ya uto. E se ke fa ku se ku ke le fia ai le manu wa ulu ai e se a de mea ko ki o ku sa ve solo mai ia le si tato hana la tato article. So our next article is from Samoa Observer. It's called "The Solution is to Bring Teachers from Overseas." I'm being very critical of the articles that I'm bringing up from Samoa Observer, but there is a reason why I'm bringing these up. So this one was published on the 23rd of January. A large number of students in Samoa failed national examinations, with particularly low results in English and maths, which Prime Minister described as disappointing. He revealed the results at his weekly press conference and said the government is taking steps to address the problem. He highlighted several contributing factors: too many schools but not enough teachers, loss of teachers to overseas positions or job changes, and declining exam standards since national exam papers are now set locally rather than in New Zealand. He also mentioned issues such as exam paper leaks and student teaching. To address the situation, the government is considering bringing teachers from overseas, looking at combining schools to optimize teacher allocation, strengthening early childhood education, including nutritious school meals, expanding scholarship opportunities with 20 new development partners. However, many local educators have criticized this proposal, and they've argued that it undermines the capability of Samoan teachers and oversimplifies the real issues in education, and that the issues are a lot deeper than numbers, including accountability and support systems. Some retired teachers have also responded. For example, Mrs. Siufanga said the students she taught at most of the schools in the past years are doing well, especially in reading. She says the teachers are not the problem, it's the students and what they reap. That is what they sow. Mai so fina ngalo le tau le mata upule. Ole la be maka upule. En fai ka ko ko ia solo la le anga faya onga ma ko community anything. En fai ka ko ia fa penga ai
ke lo inga le wa ka ko vesi o sa wanga le al palmia a mai ni fa o ngai fafo a ke mama la mo fo I frustration al palmia o ngo ke lo como ki wo fail wo fail exam so as a leader pe wo me fo le wo le fia a o ile fa fa ngam como ki so maso o fa ya uma o ke le ko ia fa ya uma a ma ka ri fo o le simele ele la mai ngabo fa ya onga la ile aisa Daga. la aisa so o me ku fa kasinga le nga ma fu le sa nganga le al fa al palmia al fa la ve wo focus la ka nga ka fa le fa pe o le langa ku ia fa ya onga ile langa o fa ya onga ya ke au ia la ia fa ya onga wo li kaya a fa fo wo fa ya onga ba ku fa fo kere fa onga ba ku wo fa fo ele le nga every place e fa ya onga wa mo fa ya onga ole focus e fa ya onga malanga singi fa mo nga e succeed como que au lang fa senga Mali. o nga fo ele le fa onga malanga fa ya onga O results. o results fa senga Ele le se be la le vivi amra to me fo ile ya tawa mahana. Ele so na malele le ta yo le tunu. Na kasi le va nga mo o to le to te faitio. Ele moe la au le mali ko ke ia. Announce loa ua kaunga mai ni whaia o me whafu. no So le, a kou ka ngofi, a kou underestimating, ama undermining, ama fau al palmia. Wo kou wa ai mawalalo fo le mingi skawa o ngā. Wo kou wa ai mawalalo fo I whaururunga wa o. Leanga o maka upungi, e au mai mua le research o mea ngei. E su e mua mai pe yaingi wha maunga, pe yaingi wha maungianga. E te tau wai ona sau noa le palmia I se mea whapea. Ele ese me lo se me vole la ka ko e mo ka fa sa fa pe mo mia tu lo ia to fa manino ya uto ele so ona sa ngo fu le fionga par mi pe ya upo le ku ele fa la fu le ngiu e ma fu nga fa la uangi de makangi ale ia ile pule a onga le no va ye tu le la ngo pule a onga le tu tani le initiative le amale mo o la ia effect o me nei e ia sia o ngai kasi le e kolu vasenga le vasenga fo I 13 A B C para ai kasi fa ya o ngai kava so le e o fo fa ya o ngai e drain out longa ma lo si longa ma fau or ka penga nga se lau pasenga fa ya o ngai ar vasenga mo ya sau longa lua fe lolo so long ko lu fa ka lu e o mai vasenga langang gereng ma ko kaula be ai me e o mai vasenga no fa o ma wono wo kufa mai ro textbook for you fai ka read and write the summary e mori mau o le fa vita yo le mai mo mai ngai so fa ya onga se le fionga ya ta po I fata mari to tele sa le vão fa o pesenga tielu prada tielu le fa fonga be fora fa ya onga I kai West Auckland ma le no il to telu fa ya onga soli o le meranga o le si fa ya onga mai pena fet ele ai fa ya onga ele o computer e feresi ya la o se ta kungei o le accurate ale le nga sa wile le search mo lua ko pe how many o fa ya o fa ile la va o so merka ya o saur kama A+. Eu que mire o mai vasenga ra ko poi. okay sa lo fa nga fien mele tenga se fu pasenge a wo kele nga wo kele pa fa su pasenge fa nga le a fien kala le al palmia ngi ka mi foi wo kele nga como ki computers mo le ai fa era ko assignments wo le fa nga la ngai lo por poco como ki nga la poi por poco foi le sauri Tasila le na va nga le ala matana pe ana maria tau tasila le va nga ma le ale la ye ole ai le usau ngai ya o da to vai ngo nga la makua mai mau pe nga mo ai ma ko vai ka ya ma le ko fia ki kumera kasi bese e ko yo mai ai mo kere nga feio result ai ya we to nei me godfather ma hana o le loto le
ma politicize fo vai le ko mengi me lo me se fa o nga ya sister sa vai na ya sini sa vai na you were still the best siata yes best student ta fo ke ya ora wa fa ya o nga ngiri siro ora fa ya o nga vai ya mo ko fo pese nga ki entero ko speak in English elem fa sa attention of the school if you speak some vai le o mo ko na le o me ka me ki o le o me o le sa o me primary school ara di ide fa apea le o fa kasi la ma ka kupara ka ngango Iyo mo ka ko ngang ko so le tu ma ka kupa ku ringi ke mi o nga wa kele fa ila nga fa sa mo ka mi da so o lo fa va ye pi li lo fa sa mo ai o le tu langa ia ele ia se me se fa ya onga se fa tu ale tu la lo le mo fa ya onga o to uma sunga fa ya onga le nga o tara noi fa ya onga o to ma tua lona lua so se kanga kala va soifua ma soifua nge ele ia se kanga ka soifua po o makua ro soifua e kele ia onga nga ka ko ui ma ya onga ele ia se le ui le wala le na tato avea lava ma student lona winga o faya onga tu lo o to fo yo ma tu lona lua o so se tangata soifua ai o le kualalo o ifo per ko pensio kamar ko vase ayo ese mai mar porkiki ko la no wa telefua lo to wo ifo fu ko ke porkiki na yo le winga la fa metalanga no fo pea ma to ale tai io ilo fina ngalo fa ma ai la vase la pensio ka ma me uma fa pena langa e ke sa ngo mai roma e ke engi me fa pea ia e ta uma yai mo o ngai ko ke soifua anga mua o le ale winga ole ole ale winga ra tala le ato o le so ifuanga mo kalia langa ia o ai kama fanga asa ngo fo pa mia va kungi fa ya o ngai fafu ia o ai ngisi o ko wa kama fanga o ko students nga o e isi tama fanga diaspora lenga ko wa o inga wa kama mai ya o ngai ngei ma fa inga ruenga ma fa ya o nga maybe o nga fo e ma wala va ngo ko fo ya ko e kede be proud of that why can't you just be proud? Oh, he's my student. Why? If you fear yourself, ya ongale ya sister sa ina ya message to my la. Ol mo kwa o se menga e ola mo fa ya ngo se ka mo ki wa kula succeed mai la ngo se. Nga ko kula fo. A fail mo se ka ngo ngai lo se. Ano vinga la mato fa so. Fa tele lo vinga le fa ya. Ta tau no to fia. Asa ngoa pale mia solution is to bring teachers wala ngai le of apea mai bring palangi teachers asa ola tala le to mala overseas that can refer to the diaspora as well absolutely and I know so many who would actually love to go just to serve back home who've actually never returned to Samoa in a long time. They would go and teach in Samoa for a low wage compared to what they're making overseas just to reconnect back with their country. It's a good thing. na tonu lava ana mele i ka ko e ka so le na le tu lo le va tu ala lo fa ma ai per pensio ka ma menga ma o fa na ai ta tie pe mana tu langa ko ke politicizing lo ma ka upungi o nga fa inga ka lo la ia le ka ke pe ia la pse va ia mala to fa tai le pula o ngai to tani fa tai nisio pula o nga nisio fa o nga le te fa ta wo to foi ma na ele fa le finangalo tapu i so ko ki kilo kwa o tapu i sione fa le fata o le vana fa ya o ngai pesenga ala wa maui sini Australia. Teachers are not the main issues. There are several angles that must be considered. Look at the students himself, herself, own preparations. So set clear goals, short-term goals and long-term goals. Parents' involvement, expectations and consistency of teaching and learning study habits, use of modern technology, data interpretation, skills are taught, and many more. Waila manga ya. Fa mai sele o le fa o ngara focus ai o le ango fale. Ia le lei result o kamai. Makulanga. Fa kai fa o nga o le to tele ia. Marisi me ka nga faile le sa nga pari o malu ia la ko. La me ma ko ia fa nga fa fa fai e fa le lei lo la ko nga lu.
Kangoro whaonga I whae lei. Wa baku whaonga whafo ai whaonga replacing o. Whaonga le anga. Le o replace whaonga baku whafo. Ai makari fura kere whaonga le whafo. Ongo se furu lima leo li kaya. Oe le kai ma pensinga kamanga. E penso sangi a Samoa. Ai le penka wa kope whapeo lai. A ver sa nganga le me fa le nga no ngal fa nga ole me fa le fa ki ngal pan na tonu lava ya fa ki ole ka fa ya ku ka ku pe ngala ku fo back to school manga me uma e fe so zone ai te lo ta tu tala no fo e tu tira tu article la lisi article la ana ole e fe ki o mengi ko fo ole onga le ngar kai mi nga malo ro ma ye fo le ko mo ku pe ia ku pe mo nga ia pas public transportation ave taxi fale o loa Eve ya kako. Ele ko e mawale kele ku ya tupe ma tulang fa penasale. Le la ko sa ngi back to school. Ya ko no mo fo inga ngisi fe pising siraiki. La kele ngai fa ka va. Se ole afeki nga o kako o mele le na o ku ma yele kako angelu le il fenga malo. Ia ma mai le ngai fa ma venga mo ya go. A mele ya ile le fa ikio le fa ikio o le lo nga ngi me ya. Whaonga lele ai ele whaikio. Whaonga lele ele whaikio. Whaonga lo loto tō wha. Peo pulea onga wa mentioninga ni tō tane lana no moana. Ia misi fo nisio pulea onga. Laila lango wha tasi lo tō wha mar whinangalo. See, it's not about you, me and who. It's about kangakai ka koke look after inga maa o lele ia kereng ka kokorisi. Kosisi la kunga. Sauli result nga ia tau tele ime ilisi article ma wha asi foi. Ma nei a result o le tato UPY le wa nei le wa auki mai ma wa lunga fa aftai ma lo fo fa kai le fifi ya io il top to si la tuna le top 5 ngali sorry le vai il tato UPY Samoa College St Mary's ma lo fo wa vai sa wa ma lo fo pe e ngo pese nga ia lunga pese nga ia e top 5 a CCWS le fifi a vitai ba vai le wa va dunga o results la ia le tau te tala no ia e vai ka koi congratulations nei fan me se vona ia onga mnisho onga me se fo tato me sa ke ro le onga onga pipi I kausanga fo o ri ko kangi ia langa o ri ko kangi ko ris a primary school le su e ile o ia le a ke do e sa wengi nga ia ko ris ri ko kangi da o ri UPY eventually ia me sa tu paitia ma paloli Hana, article. This will be our last article. This one also from Samoa Observer, but these are direct statements from opposition leader Tula Epa. Article named Avoid Statements in English, Tula Epa urges Prime Minister. Tula Epa made the comments on a broadcast featured on Facebook on Sunday. Tula Epa said Laulia Malietoa's message of sympathy for those killed at the Bondi shooting was an embarrassment to all Samoans. I'm embarrassed because the world would mock us, thinking the leaders of Samoa are stupid. I urge Laulia Malietoa to please speak in Samoan and let your advisors and employees translate your statements in English, he said. Tula Epa said this also happens in some church ministers. Even though there are no Palangis in church, they still speak English and the grammar is awful. Please, that is my advice to the PM. Try to avoid speaking English and use our own language. So my question is, why is he himself embarrassed if English is not his language? All of city. Why does Kuila Epa embarrassed for? Why is he if he himself declares English is not our language? E fa fefenga e mai le o se mea kau oi e ke mai le o sa me ko kingo e ka kaunga e onga o lau me ko kingo ai e ke vale ai fai. That's what you call That's right. Yes. E fa fefenga o pe a fai le o se America. E fa fefenga o pe a fai le o se Palangi. Ai e makua yo o pe a fai o Samoa. Ai le ma fai ngo fai me ka kau pakingo ya kia. Yeah. Ra nga kiro ya me. Well, albe mo ko ngana ku le po le nganga le ku. Nganga Samoa po fe la po nganga fai le ku ka ngo ai mo ka ko fa nga inga. O ringi si
ele lo se poko se inglisi ai le inglisi e fa au popo ile ka mai mala o inga ai ele fa pe ai poko ya le ngangwa ka wo fo la le wo makalas oi a o lo mari ngangu le ya sa mo akol mo ka fa Yeah. It's also a message to the people that it was affected. So it has to be said in English as well. You can't Yes. speak Samoan to the That's a good point, Hannah. Afeki ia kangaka. Well, the majority of them not only palangi but the Middle East, Lebanese, and all these nai kangaka mai o the Middle East. It doesn't make any sense to speak to Afa them. sa moa la au tulu afa sa moa ia mara mara mai la kangaka. A o tangata fo ia afeki. Ele ngi papalangi fo ele o se la ko nganga fo ile English. no O le te lo o te le ta tu te tala ino ta pule pe asu mai ia. Tu le ya ai ke lo e fa ngo fe ko ma ma pe ngangu la uri lo kula pa fa no ye Tole. o mai mo ngalo i ke apula mera ka Se i uma su e mai Oscar ia se ngango ku le pa. Se i tau su e mai po i se ngango vele ko inga se ka ko va vai ai. O ngango mua ile te le tato langa le kako fai amuro la le su. ole se senga foi le ole se senga foi le a sia kama fa fonga samo ole ngango kule ole ngango kusi elanga CEO po se singa kusinga mai kusi la unga ala uri Yeah. ole ngango ala uri maria ko longa ya ngango sa longa loko From his heart. Yeah. Pramisa elise ngango e si de kun ngango kan ka sa longa loko lo ngango kusi ska sa foi kau wala ngal menga le fai kule pa kusi ska sa foi kau ngango ele ki me ngofo masui pa the structure le olanga la nga kusi mai fa e le ska le la nga se ki aula ye fa ngofo ku ma blo langa fa ngolongo le fa nga pa per kangia ia la au mari ko e fa ngofo ngo mai wala nga ole fa ngofo sa mo ma mar ka fo ye ngoma ma ko ngangu le pe fo ka ko ni e fa ngofo ma ma pa langi mauri ngangu ka ko sa mo langa fa ngolongo pe broken pe a Yeah. e kasi alfa alongo ma ma Ai na fa tala noa e 60 minutes Australia tu le pa. O se fa tala noa ngana uma e alu le palangi malau upu na fa onga le palangi. O le matua prophetic. perfect e mo ka perfect O bunga nga fa. Sorry. o punga fa nga palangi ngangu Ele ila ua ele ifai le ala ka ko wolola le ala ka wolola nga ma rola oi ma ro Samoa ua lau e palangi le pathetic o oi I oi le la ka ko sorry o palangi describing on menga o le palangi nga describing nga oi you're pathetic. That's from the 60 minutes ale mo ma fo le ngangu Samoa e ka kaula nga maro nga ma oe mama ko ma the whole nation of Samoa wa ka ko mama uma ua saure palangi laule prophetic o kai kai o au ngango mau e kele ko au ai ro yo i ro e o ro vinga la le o te fai atu ai ngangu oe laure palangi le prophetic o e mama uma ka ko e ka kaulang ka ko mama men nga ai ngangu la audi po le hare ka ungo langa le accent ka maro langa ko inga pi ka usawe malanga British accent nga o le ala le sawra nga ngola audi ai grateful loko ka ka le nga afia ma po le ama le a ele ila wala e se pa langi le perfect ko nga ngola audi a o e ngalau vai la le anga o me le ke fa ya ko o te o fo a o le nei to e ina ua le toe ina i le nei tu ai ngā toe ina. Ia na. Mo tatu vai tatu iai. Ia a walu ngei le rau kanga su e aku a. Ia vaila iai le wai vavea umea AI. Can you explain what prophetic means to me? Ia vaila iai le rau kanga vele woso mai runga. Miserably inadequate of very low standard. Vai technology there. Vai medio so mai. You don't need an assistant. You just have your AI. Vai la ko ye. Vai thank you AI. Vai.
E vai o longo winga, in other words, ole pathetic. Very low standard. O lau interview na lenga fai 60 minutes. It's very low. It's a very low standard. Oh my God, boy. Very great low. Ya, ole a Moses irau ki renga langa kawang sa ku da epale la sa. Oi. E kadi renga ngoku da epale. Ia ngā. E tauna. Ya. Ana. Le taua so fira ngalo ya na fa uma bele Ni wala ngā le makau le ngā fia fo ile. Whanga ni le bea koe mwhai whiau. Ele aia masanga mea renga lo ke fo whai whiau wa ingi sio kai. E whanga whai whiau upalangi langa ke reo ka ko upu maa malama pea whai whasa mo koe ka umu upalangi ngai bawe maa malama ka mo ki laiki ma la ko fo. O sa mo so le wa kele ka kui whafo so le. Ai. Me whanga rin whai mga ngangu whai whiau isi kai. Se vai mo merka me ngangu na ko inga langa de se vai mo la kamo vai man kuai ka ua ngi usila le pathetic ai ka ua I o America le pathetic ai ka ua I o perkangi le pathetic vai mo merka ngora ko inga stui vai merka ngora ko inga stui. Two men, one question. Where has all the tsunami money gone? That's at the heart of this confrontation between Samoa's Prime Minister, Tuilaepa Aiono Lupe Soliai Sailele Malielengaoi and journalist John Campbell. Look, you cheated the Deputy Prime Minister and... We did not, Prime Minister. We did not. It's not the first time this question has been asked. Tangata Pasifika put it to the Prime Minister earlier this year when there were complaints about the slow response to housing needs. You don't see... Wa vai dai ai. O ko si sila ngang wa fai ur ka pungi riko. You cheated on the deputy and lost slam no mariko. O tatu vai. O me la o me ka unga lang ka ko mamai. Tatu won malona. Hana, final words. Thank you so much, Asiata and Neatawa, and thank you for joining Media Watch again and Tataya. We'll see you guys again next Monday. Vai sa voice straight up. Tatu malona, foi mai. Ya, fa felo ai tule pa fa tesua. Inu mo tatu pokla me ne vanga le fiafi. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our whala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business or community project. Built to handle the sun, salt and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your number one choice. Affordable Funeral Services. Le whalemali ua tama whanau sa moa I tutono au kilani ni usila nei mo oe malau ainga. Ioe, Affordable Funeral Services, le tali mo taimi o ti ngā o le maliu ma le oti. A whai e whaafiso o tai mai le numera o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o. O na mātou o atu le ilo tau mauta, tātou te tala noa mo se tau wha maa venga, mo o toe sauninga o le pele ia te oe. Whaafisa o tai nei loa matangi a mosa, I le numera o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o, po o le Facebook page, Affordable Funeral Services. O le no whanga mua mo pusa maliu teu wina I mamanu wha Pasifika. Whapea so o seata, po o designs, e atangi ai lo lato suifua mātanga o fie, ma le au le lei. Whaafisa o tai loa le o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o. Affordable Funeral Services. Hey,
Have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. O le Oz Pacific Funerals na whaavaina le tasi le afe iwa se lau i whae Sydney, whaamauina o le lua i au unanga o le whale maliwa Samoa ma le Pasifika, o whaavaina i Australia. O lea ma mia sa o loto e tama whanau lawa Samoa. Ua silia ma le tolu sultausanga o lana tautua whaamama avenga mo tātou tangata. Ua tele leanga waa il whaafoina o le au unanga, ma ua matua fo ile iloa le tautua. Mātou te mawhai lawa o na mātou malanga atu I maota malawa so se taimi e whaatala noa ina mta upu uma I ta pena I ailwhai ngā malanga, mo le ua wala au I aile atua. E ave se aile atua tu vale mane le mautono a inga whaanoa noa, e le a whaina po le hali taimi. E tā ua I mātou a tātou tūmanga no ua malu, ma olana anawa tau ave lava lea. Dignity of traditions is our service. E tau tua le luas fulfai tu la ili fitu aso lua yaso, mātou te ngālu lua tu samfina ngalo mana onga o ainga, ai leo so mātou manao. Mo le fia malama lama atili o na sila mwhai tau malama lama le ili mātou tu lau whamtalanga le website www.ospacificfunerals.com.au po le telefongi le totongia, tasi tolu se lau, walu ono, fitu o, le national, o lua fitu lua, fitu wha walu tolu. O le mātou telefoni fia viai, o whaari mo o, tolu tasi wha, iwa lua. Ma fesili mo rata maitai pule, na omi ma sina mua. Mana tua na ile tautua le Oz Pacific Funerals Australia, lo fale maliwe le mo moe, ai tautua ina o ile alofa malfa ma avenga. Taibura wati lea ua toe se furu pare tolu minuto tano le tula e ono ia I le taimi antolo toe fafia fafilo ia tuman I le sunga tuila epa uso di o mali to ai le tuila epa sa ilele a o tuila epa fafite sua o le fatonu ma le pulisili o le tatou por kalame longo afo I le tutua mai LA Los Angeles I California ma lo tele o America le siu foko le tai au foko. Ia, ua mātou fatasi, mō le taimi lona lua. Ia, ai mō le urua I taimi mā unei I le tātou studio. Ia, walanga I le fau le songa tu le pailunga le tauta ia, ai te le lau fo taimi vai e som. Ia, ai mō le taimi lona lua le tātou ofisa au tua o fai malanga mai ai fatalofa. Whawhele ia tu, songa le usolia le mari toa, tu le pa whaafteisua, ia, whamalo atu le pale, ia isi o mātou watu nuu, ia, tau mawhai o Aotearoa. Ia, le nganga fia mana nganga whaaftai, nei fwoi lau ma se avano wha auro ua usau whai lon teimi lona lua. Ia e moni au o le uroi teimi whaatasi mani I lau tō whae vai malai, ia o le fofonga o le porkalame o le teitai o le tātou porkalame longonongo a, le tau teiae, ia ua longonongo a I tu e fia o le neila lo langi, ia tenga ni fwoi taftafane o le sunga. Le fionga le whiangainga tu tasi Samoa, le sunga I le lau, I le ataua, le taua, ia, mau fwoi le nei avanoa, tātou te toe whasoai. Ia inisi fwoi o whanongonongo mai o tau tali o tali, o a fwoi li mata upu o anga iai le tātou. Ia whataro whatu Samoa, whataro whatu lo sunga te tai o tātou porkalame I le nei vaenga reso. Malo faftai laga leo le tua, ia, o le vai atu suro le tino, o lo o whaafowina lo malosi le taimi ma le taimi
pe o tau vai atu fato a fa e waso ai pe o tau lusi mai lo pe lo e te lo po le meo e koleni po le mea o le misia o le fatua ma tu langa o le maftanga ma le fenga malanga le na to nua o e mo io e o lo fu ita e tasial tinau ta mai io e oi e tau alan me alina pe te tau tilo nga i le ya ko le fo io te tau fai fa te mai nei foi tu la langi o ya e pa wale o te mi tau te teresa o ile o di ianga o rumor ke ya fa tai o le o pale ma fifianga le lo tau mo le no o va vai mai nei nisio te mi tau malolo sia ma tau maliu mana i vaenga fo i o le tau tu ia o le fai atu le lua o fatu mana ia ai le o ile lao le ia o fifia o le tau e te tau mai o le ma tau te fa so i tasi o tatou news update na afta pena mai ele afine ia hana o le tūlanga fo ile o le mata upu lea i le saunoanga le wa o mai ele te o le tuangai sa pale mia i tau sanga i tele ma fa pe mai ele ka kaunga koe ona o le ala vai lana fa longo wa ila fa longo te ilo se lu fa fonga no to alu to blame o to fa longo longo i le fa mai senga na mai ele fionga de pale mia la ule mali toma nothing wrong absolutely nothing wrong with it ile tangata fo ile le fa fonga ma le ma fa ile lei ma le loko e mama I receive my palangi po tangata ia lena ava tu le message le ele tau matea o life afrikai o la to loto pa si o la to lima fa tai mai par mi o samo tu sa pole alfa le onga upu ele pole kanga ka fa le onga a o le nganga nga momori mai a o le fa ka usua ia ile sa avea makai kai mo fai mai ele te tau na le mama tu o sa mo mama tu o la se vai ngala ka ko mama ile o no mama se mai so fina ngano lo sunga tu lepo o te le lopo nga feore la langi o te mai o ro nga faftai ile tua pe tuai pe vave a ua maua vano e ave ai ia se famisenga pe la fore nga ngana ave ai ila u le vava ai maso u le tartununga so se mea tau tala ile to ina nei ma se mea to sao ele ai ma se ma faufaunga i tu atu o me tarano ile to ina le to sao na o mea se la vaisea tau te fiua sa ili le ataua ma asiata na o mea ie to to ina lea na o mea e whaavai vai ai ma faufaunga o le atunu a o se upu lava o se tala noa mai i se me maua ai se ma faufaunga le lei ma le solonga i luma o le tatou atunu mero te taritonu au ia e mau wai le taimi i tatou te toe whaalongolongo i le tu i ngā tangata soifua whapene ma whalalo se atu ia ale ataua e lua mea sao mga kuinga o makamaka ile i saunga kulepa ma le whakaronga mea momua pape pra mo ko fa ngei fa mai senga o le pa pasi kai aka como ko le kai min ko por fa ora vele ore pisi o par mia mal malanga le ka penge ka mala ko fa le foka mo lao foka mo lao e fa ese fa mai senga le ar kai longo lua e fa kai fa pa langi ole o fa ngole o fa mai senga ai le fa se kusi ore kusi ngal par mia mer ka pen ka fai ka wai o fa mai senga le nga fai lunga la fa pengi o la wa ka lungo o ki via a fongi Australia which o la wa o si dia ko ke lo ka ngaka mo la ko lor fa mai senga ka kai ele la se me le anga el ngang le se me le anga kai e ala nga le anga ngang o le loko le anga o kulepa e ala nga le anga kai o loko le anga o la kuskala ma lo fa tai o le nganga le tau o moli mai e le toe ina e wana te whai atu o le nganga fo ile o lona mafau lava i si toe ina o ia fatu o la nganga mai te tonu lona mafau pe o ia o lai taitai o lona mafau fa taitai o le upu whao ngai no le upu lea
aua le toe ia na afia I mawhaifi au wa sau I mawhaifi au lana whaatita inga le na whambai e whaifi au e rengi paralangi loku ai whenga ngui fua matulanga ole winga la whamatalanga ua makua le ai se seu sila le koi inga I whangau ia e whangangau nei tamaiti o le soifuanga nei lea ua bilingual wa e whaia lore kalanga e saolanga o kako umo Samoa ai e kingo I Samoa kulo pau I Samoa langu I Samoa ai le fatua uma te le na male la ina le tulo le fine ya le tausala ya hana le ngau magngi o le Samoa uri Samoa ka ma Samoa kinga kulo ai o tu inga ia tau mo fai au e keita ile nganga fa perkangia ma inga ia o le savari ale fu e fa ale nga inga longo inga pe discriminate umaya ia male hango ai fanga o le la le o la ofisilia va tu so rufina nga ona me ele to inga to ina ele to popole ni tupulanga lalo va mani ele o to popole sona ma fo ngi generations to come wanga o ia malona ma fo le ni ting o le mawalunga o le vai akule epa ele o pore kule epa po la o me e falanga la ia la ur maria ko ai si da foi ia kule epa ma shaka ona nga ngule le nga ngo foi kar fu sa mo fia pidio ole ngule le nga le ko ki ka ko bankrupt le nga le ko ka ko loans o ngola nga ngule o le ngangule le karmo ye lo nga ka mai ngangule le nganga le ka mai la le ngang pe pe le ngango la mai ko mo wal pro keki mo wal ku pe le nga sa me ko ru milionga isi le si ango la makanga ko la la kango la mai ko la ngangule ye e mai ke le ku pe fafo e o le sa mo o le nga fefeu ma le anga ka ko ka la nga la personal la issue le fai nga ya la mai ko ai ia makule ia lele ma kukulu fale ma fa mai kukulu fale ele fanga que fale famasingo o ngala ngang ngala ngang ule ngau e mar poring sia ilanga ngau mar poring sia ilanga trepa e moni le ia e sia o fai fe au sa masania fe ia tala lea o maliu se o le nanu le ia I o e palangi o mena ta ure nanu sa al me foi ne palangi e u le ngana se ta sia fa no me palangi le nanu tangata e loe e moni le lo foi on tangata ma le nanu tangata fa fia poto io o le mea to no ale le tu porta to nu terminei wai lo le le to ina le e le to yeso na va no fm ta io Samoa no mo le ai se va no e le to yai le la vo fa no me ya ta tu mata tu por kalami fa mali el finangaro e le to yeso va no ai ro pe ke u fia or malo pe su yao e o foi le ao ma su yao e le ai asi si me lunga na o la lo ifo tau te vava ye e pone malo lo e pau ana o le me ai o le fina vale mo te mi ma fale a onga leanga I tupulanga o Samoa o lo fai mai ma lo fa tele te o jona etsa ni le ko fa ko e o ngo ao ma lo pa par mia ye limo o le nanu tu le pana tasi male lua il tatou ai ta lafu biliona o lana nanu le na mawai tatou le lisi parpala le European Union blacklist ai tatou o le nanu tu le pale na fa inga ai lana fa inga palota ia o lona tamai pe ai lo mai read le between the line le vanga le matal no joy o le leo langa ingilisi le na matuanga wa no isa mo nga polisia tu langa uma and let me straight the fact well ke lo agree mai ja you know what to tango su e tua tala anga le faingo a wala langa o me ia le atua ma tu le pa faftai o le pese mai ai le HRPP fo me o fai le HRPP le wai ngaru le sika mi ku set pese au te le lo fo le ki le ku set pese pe na aulanga su e ngai tua o ai tonu le tai ina tango fai mai au wala o Samoa ila na pa inga langa o lo ke su o kai mo ku pua o tu pua le na amata mai ai le tele o ngaru wenga le fa au mai lo le HRPP ala lo wingo fo metalanga o le la ai uru ko ngai kais le la ki ngai ai lalo
na tau wa saina le fita itunga marenga su yes ele va ele se kele o mea manga ngai o fa ala kele le anga so se fainga malo o la ko le kiuki a o angi mea nga fai mai ele si fainga malo o le kau o mai la ko fa ala kele fa ala le lei fa alu luma a o le ubua ia ile fainga mai ngo mea na fu pe atatu fe siringi lo le ai la le o kuila e pa fa mai e sa fo kuila e pa ko ngo le vanga ia wala e oi o le ne na ia i taimi o to ina i to atu mo vanga fa pena o yo le ia e ka pangu le langa si ka ko karango pena mta upule e pangu le la nga mulo na mulo ulu waki ai na mau ai malo ka ko ka si to ilangi tau pa u tangaloa le ataua asiata malai ulu te vanga i inga malelisi and so on to lo ni so fa wole vatua langa le kau ke karango le maua a pule le mau o ko inga ye kau pangu le is e mo mole wasi lu mo le is ai nga kilia le ia le fa fofonga angi usila sia mangi pelkangia ma ya leto tu le asiata le ata faingo fia o taita i o atunu te telo langi lele nanu Lucia o Saina o atunu te tele ala te vai e tanga te whairiri upu e li ua i upu ma ale atu lang o ye na tato ale atunu o le whapea iyo e oa i mea e o ta maiti la tu tele anoa le meo le nanu mana e se vai tanga te le ia o ngā reo wato e no fo ala no foto ina le matu ui e lalo on tua tu maulalo ina la vetu le pa i ko inga isusia ele te tauna tala no iai e loa ina se ta silio na vai lona tala noa i mea fata wa ona esa le anga o le foi tua le langi asiata mai foi le ai o le ngana o le mea patino io e wa tu matamang au atuala ia tunu o le lato fa moa o le lato ngana e au noa mare nanu fa felan fai e iai fainga e le fa pem faina da su e ta e le nanu o le ta e le leile fa to fala inga ta e lo na va ele o se si le leile nanu e translate ia pe li liu io o mea fa ta va o mea ni i mea ia le la fai ma me vesi fu le tatu nu langa o tu malo le o lana ngalu nga lana te lo le ala na mela fai na te fa vesi ma fo no fo le o le tu la mana le la na mela fai tu sa olana problem le i o lona ola a amu le a tawala o merfina ngalo tu le pa o lona ola a amu langa ole olanga main point le mai i le vainga le ole pronunciation tu sa fua nei lona amu malana le melia o e pe fa pe mai o se le pronouncing e le fionga le laule mali to pe ta to ngana pe broken or whatsoever so what or fsiri le usa no tu le pa e le i loa e puten nganga e sau le fa ali upu o fea o makanga ai Rusia o fea o mama ai Rusia e le i loa e Xi Jinping ngangu e sau le fa ali upu ai nganga ka maro i langa nganga e mafua mai o ngalaile o mau anga kau mau Xi Jinping le ngangu le ia la uli ma so se sia tau pang e ngang fo ai ona o tangata lava wala to fit ai o so mai le kangaka sa mo ai le o sangangang a o tangata pito te loya if not the o le tala te matua telis ai sau amu mai pi o mea kamai o lo fa no ngale a to ma tu la epa o fa ta sina ia ile ala le to ina ia o fa what o le pu fa fa ila unga wa ka pepe o matua ta pepe masala lau vo ile ile ala maula ngia ile ala lana to fa de tauna apo mau ma fa mamaru pe te vai wo le ngangu sa wa amu i a me ele yango sa kekele ia vaenga sa focus ye to ina momo a me le le fe o ke lo le fe fa ka wi e kam fa ka wi a fe o i pe ke sa fe se kala un sa ko inga fa mai ngo sang por kala me le be ko pori
o mele o le ngangu a fa pe sa lo ko fa ma o lo ko ka fa makala fa pala e o file e dise me alenga a nga lo ke lo ko ka fa pala ngi o ke le nganga mo ngi ya o ngala le sa fa le ko pe o fo ngo po ke ngangu ai lo saul le mele ke mga wai o fa fo i kuskala fa o vale le fa ka nga kulepa o foi fa ali fa o pule para ko man kali man me fa pengi o se kuskala le wo kwako anga la e fa le anga ko inga yang fisiti ele fa fisiti fa sa wala ka mayor ko inga fa fisiti fa sa wala fa vale bang fa fonga la ko ele me la ule fo le ngam se le ngam ko ma ro fa le ko ya ka ko ole tasi le o penga o lo fa nga mai tolo wa fa do hoila de tala le fai foi male ta te avalanga e telefo ye ata mai mana e tato wo ai wo to sila tu i worship to ina tangata i worship to ina wa wo to ye ni followers to ina na tangata fu ye wa fa tua wa o la to fa ola le vai nei lai tu singa le si fo au fia ta mai le nai ai tala noai me ole ingi disi mana vanga ia a o tine ia umana me walanga ole ua pale mier fai fakwa fetu ole mena te fai ai fo imo tati lo fai le o tama mai a o nei na tato vai to nui nan mata upulea ora mata upulea ile pale mia yo la auri mari tel to nui na ile tunu o se matua to ele le ya o to la fia tama mai ya pel kanar kusi o le mata upu ya keriso fa mai o se maka upu le ai makua le fia ai o le vale le ai au kama mai e vai ka ko ye ya o le tete le yo wingo nei vai nga boy e fa ngo fia fo yo na fa manino ma fa le li wo le tanga te le lo na lo to tu la ngole ai ate au ye male mata upu le e to ma tu le pota to fa so fo i male ole afianga yo mafau ona itangata fo i ele ele o maro lo sitele o la tu mafau ono sa nga sona tu la fo ole si va nga tau te me ye ona tatu o mai le maliu le wa longo ina mai le sona nafi o lana sa nga o toe fai nga ile malo ma fai atu te tau na fa longo le le malo i me ye o mai ai ali i ma fai pule mai ku malo fa mai na matua ia lua le to ina ko a so i maronga mai lona ina mai te tau na matua fa longo le malo o se fa mawalunga ma le ko e ma uma nei mea o se tai le fa longo le malo o i tu malo manu ai ku so lai fa ku le sa o mea fa sa le anga lua ina tu mala to pasietas malo atu ma te ena mai le fa so la to ta mai fasiloto tu lo le tu malo tele le ala o sa manga sa ngwanga a o ia ngo mera kasi sa ku vai lua ile matua te e ma fa matou nga i no uma fio anga o vea ma parmia e mo va tu le video le no mai ya sitasi o tato tu lau fo i le lango fo i meta o por malo a se mai so ru finga ngalo ile va nga o mga whaavalea mai lea kung o mawhaanging e fu mai i whaingangang a le fo wato e oso mai whai mai e whaalongo le malo le me whai mai e ali i me whai pule ma po yangi ka ko whainga malo whapengang whai e se me se rufina ngalo o luo ai nga sa maria ko ama whanga mga war maria ko o le kuda e pa fo i le whai mai mei on fesili aset sa fa longo la to ina le ile tunu a o tu la mai to fili to sanga tele na fa longo ile tunu le fa longo to ina le tunu ta sile nei to ina na te sa ia fai lunga o na langona na te fua o ina le tunu le foi la o sautu atu ile situ wala ma to e tilo ile mena asa mai ai o ana mionga i na fai a o tula i le foi o leo o toi no fai ama toi ta umai le atu wana mea na fai
ele tasi le neto ina el nate le whaalongo I tu malo te manatua sia uona na tu fo o komsino leo whamatala lea te o ia matu ile nu ulo sa te pola mena pai mai le tala sia uolea wa itar to ina whatia sale e so fatu e so loto e ke pala ai a fai ke pala ai le langa fa mavai ile ola le isa tuala io te le ta ua le ngo o chavo ai o ina fai mela o ia te o ia na le na esem fa mavai ma esem sa mo io ele manaol ia to ina le e tali atu se tu malo ila na taita inga ele mana o to ina le e manu malo ina na taita inga e se whainga nuu ia matutonu o se tu malo ma se nuu matai a le ala ua whaia ina ua le toe mauaso na wanoa na sau lea ola wha fōlinga pe e sa o le mele tam whetui e se le ai e pepelo aua ni wha se ina sa morta tu wha fonga tuenga tangata lea e le o le mea manino le wha alongo te tu atnu e le to yeisa wanoa te maro le whaimta itai o le se vanga nā tangata ua te le lopo atu inga langona e o itu nā tu te taritonuina to inga taita inga lea wa umalo na taimi e le to yeisa wanoa e whai mata itai o e ofo I followers tangata I e muli I lana mai mau taimi to o e whalango o e le tangata Samoa wa u tangata Samoa tato citizen Samoa lea ua tato wa ai le polkalame ale malo le ufata tia mo le temi le nei a o le whatupuina a tili leo ta malo e le tupu isona malo lo le lei ai tam whaia o le tasia le upu tam whai whaaleanga e whaaleanga mea umala e le ngata le whaaleanga o ngā ruenga le malo e tam whai fu e whaaleanga le whaalongo le tangata mai whaaloalo malo whaftai le e tau o le sauno tula e pa whaftai le sauno a le e tau o whaalongo pe koe ki kia wha sa el malo o fa kongu ne o ke roko le kule wala ngo yor ka porkiki malango yor ka sa le ban kai a fai e wo sim ka fa pe o sa el malo fa kongu se ku malo ele ese me fa pe ngar fa wa sa mo ele ese me fa pe nga a le la ka manga e koso inga ia ka vai e ka kongu le bele e fa me inga ia mokingoa e sa le ia o sia o mangi me umora wa kupunga mai ile kai inga le kam fai e fange muse kai ia mangele ai le aku fo ele kumalo ele sira ko recommendation se kai monga lo ko ese mangele ai le papel kula mako amai e baku ia va lo sa ma we fai kai ele se recommendation malo ngak malako o fela me ku ele kumalo e ke au ia o whekau e whoile aur koe vei se pro ke ki se iso au lako mkau a ko umai ku malo ke rope o ka karanga I fongo le whaira songo o whekuali a leo wa kalo e kulepa ia le fongo mo ku malo lima sumarkasi a mase lava ia ku malo sumarfa pi fōringa mai le la whai se soro ke po se la competition po le ale mele whai e whai loe lako le fia il muka upu leo kai ko fa le ku se ko fa ka kai le akoso ngai mai le I kumalo le fo range fia mela ko e fa mai e bias le decision e ko lua ia suyo lange kumalo ia ke ora ia pe o ngale ma fu mai le songa aba ba ko inga onga ola ko nge ko fa le mole kaulia le mole kaulia al fesidi fo le ka fesidi fo la il muka pula le wa lang ma fu mai o inga o fesidi e iai se kumalo ele o iai se la ko sui so soangi I le whaingol prokeki lima sumar kasi kumalo la ila ko sui ele se kumalo o ku whauinga le malo whapea ia ba ngala ko whale lengi ele se ko prokeki langa ele o isi silvaanga le o lawa kava la vai kumalo lima sumar kasi kava mai kumalo sumar whale cha pipi
ko lima le chapipi le wa kofi ka kai fonga fa fenga ko mai le chapipi nga mai le fonga le ki ku le pa e fa fenga mai le si lima se forma kupu le si fa forma kupu ka i kumalo lango le me vale fa ku le pa ala we la ko sui e fa il fo fa vai ma lu milion le ka fa e mo kwa fa vale la vale ma i la vai ma la fa longo pa fa o kumalo lango mele la songo o fe por ma lo fa taia le atawa na wa fa popo bai ma si issue fo e a fe ele tatu fa so ia na na vai i to te siri lai sa mo e no foi mana o e fo malia lo na malo o le melna o hanga nga fongo kanga tulo o tautele fa ia o ia songa malo si anga o ia nga kupe mo ko ku malo ia la tape nai lai meia tulo wa le mo ke fam ka ike akua on ka ko foi mai la ile isu tele no ina le o le fai mai e fa longo le malo nga ku malo a si tatu mai la na le wa mai le ta wa va nga le tu le a fai o ka penga nga fongo kanga e pe for mele nga foi fa sava vari kinga o fe o ye kinga nga sava vari so ke mo ku le pareng fai fe auto o fe se tu o to sava ringa ren ko sava vari ku kuri si fa ma vai si o ese si lai ma se me okupo ma nga me ai na o fa ta asina yo o do le o le tele ma fa ma kila ma ye mo ko ye le nga ko loko wa so se si ai foi mer ko inga le kulo o le au loto le anga umalena e sili fa upo penga e tawa ma tule pa mongia e au nga fo ila se ka ko va ya ku Samoa ma tua o ye le media e live mai ma po mai foringo tangata ya o le au loto le anga umai le au de mele ma o tangata foi nei tu lo wa a inga ma on proclame ta to wele tu ni a inga ku la mi okong a fai o le fa tau te elea a fionga te fono le proketi ma lisi o mai la loala ngai wanga ya fia fua matangi marko kele o ngai ngisi e ya isi HRPP la wa rest la ko case wo ma lava lo le or kala ngai ska kale to um tule mo lava ya le ma lava lo le wo ma lo fast it's okay let's move forward ai langa ngai ko inga ngai mea ya te foi la ya mana ya si tatu tilo atu o ya le la o i matua fa ma tira mai o la to foringa vi for la to records tato ma fainga malo ai mai so fono fa vai o nge ve ingi milionga that's it ole kupelea ele ai ele o se kupe ele o se ole privilege o se ava no ale le te mau ai kupe ngai ele o se kupe fo ile le ngai pon mai o lo by right o lo willy ele se kau o lo malu esa ala utala ne ele o le kupe ele ale milionga le ele ai ele o se me fo ile le ka feola mai ke entaito ele o se entaito mental o ka mamalo kinga po se retirement ele willy aka ko no fa sa o le fainga langa le la o so i mare monge mare aro i mare fa fia poko se o le stangata o mengei e pule ele malo a avaku le kalia le ale ai ko fa so i fua aro o e afu o e sa ili o manguia o feanga ko mo ai fea la e bo yengi forfolanga u fa ka ungi me fa pea mai ai kai anga luke pese aku mai la makanga ni makausanga o por kalambe ngi o ke karango aku fo ile masa valinga maro kama ioi feo koi wangi ni fa mongia ngar malo le se me kasi le ala nga le fa koi o ele mimika mai nga fa o ngar malo mimika fu ero pusa wanga mimika fu la nga ma fu nga le ko wa o nga ma le me nga o mawa kupe ma fu nga kang fa o nga o ko malo ioi ma do ne ele ya se me nga mawa mai le fu la kala ngoa kwa according le me nga ui mai ala ringala na la fatu atu le pa o ya tanga tale ole a o i tu inga dulo fongo kanga fa vasi fa pege ile la fai la sanga fai nga umangi nga maka nga le lua fe lua kasi o so fai nga fa ko singa maka koso mai kanga ka le fiaru ese ale foi la ko fai ya ku le va nga ma to ta inga ai le ko fa ku maro a wa ingi ku maro ko fa rongo la vai kanga e ka kia fai nga malo e ingu malie mai ai i tufa tufanga o ka mau ainga ai la ko sanga pungo ngo pongi sa ya ye ko inga me fa pia tulep mani malo faftai e lo lotto ale mata o pe o tatu tala i lo na o ngai po fe la vale nga i tatu tala no e ia ele amatanga o mea uma
e iai fo i tangata i tua o mea o malava. E le tau matea, e le tau, e a fuesia. Lea o le asavaria le si vaenga, o le nofo inga. Le la asavaria le si 5 tausanga. O le ale mea lo tulai mai. Le lava e wha aluan wō. O le ale mafuanga. E le mawhai e le tangata lea. O na langona e lona loto. E se na mele whai. E matua e se langa o lona manatu. O lona sao ia te ia lava. E muli ta ia e nisi o tangata. O le development. O le ati na e o le atu nuu. E le amata i tangata tātou te olo i tua le amatanga o Samoa male lalolangi. From day one, i le development, e whaitau o ma Samoa mai le amatanga. Yes. E le mawhaina tātou whapea oi, o le mea le tupu Samoa, o le o oso whaavai wa time to ina lea. I am. O au lea na amata development o Samoa. O ia le na whai lafi e Samoa, e au noa man whapea, na tu ulima mai e lesi tai ia te ia le malo, to continue, whaauau, o ngā ruenga whaauau, e le se mea whapea, no fo tangata whapea me, a mea o au na amatai mea. Le ai, iai le consideration, i le fo ito ina, e iai to whirau nei luma to ia. E iai le tangata, e o mai tonu, e le whapea na sautu la epa mana hita pipi, e ro iesi malai valele, e le o iai ni whale mai, e le o iai ni whale sāmi ni whale aonga, e o mai ua iai, o le mea tau na malam lama tangata ni, o le whaawawina o le ati na e o le atu nuu, ma so se atu nuu, o lana matawhai oi whaawau. E le loa lola na matawhai oi o ia e whaawawina, selfish, mea nana tupu e ron mea o manatu, o a ura lena amata mea uma. E le amata mea te ia. Ia malama, e iai lesi pale mea e lunga to, nei luma to ia. Pena ai patua moa, pena ai patua povi, po le atu inga patua na ai. On mea ai. On mea ai na ai. E le ai e aware fa seina tanta to inga talaria. E le fa penta to le ai. Tatu amata uma mai ai le ai se mea. Ia ai. Talo fai i le lua i Samoa na amata me Samoa. Tatu te le feo lai ututun fatiota. Tatu te o ai o le ioi. A le winga na tala. O le development o Samoa. Ma so se Amerika le atu te iai. O te tau nuu atu i Amerika le mea lo te nufu te mine. Le ni fale. Le ni fale. A o le atu nuu tele. O le ala le winga. O le part of development. Yes. O le tau ale na e mana malama le i tangata di. Leanga o le whaavalea le whaalongo o le atu nuu. Ana leo mai matu. Isa vela ua fatu nei pese whaavalea whapea. E se sei. A wai le whaosoa tangata ni. Ta malo lea. A lea o te whai atu le tala asiata ma. I le toe mauina le taimi o Samoa. E toe palo taina te malo le whaim tai o Samoa. Aisia. Lea la o tatu wawhai. Lea o oso e leisi tu e lau valea. Lau le loa nanu. E vai lai me whai le nanu e i oe ai palangi. Tau o lea. Man whalolo. Whaftai te le lava. Lea te oso wa popo. Ne lo ke akal pa ko po. Moni le sau nonga. Lo ke akal pa ko po ya. E u ya pa ko po. Aka ko ola fi ai. Ara te fai atu. E silia sola. Ora po moni la. E ui fa mai o le ai sa silia sola. Sa o le. O po mongi nga. Kulanga kau ngase mai fa tupu la ia silia sola. Tale hengi ngai mau vai le lau mai ka ko fafongi lau mai fafongi ia me ai le pisa ngai fa mai langa o menga ava ko kuila epa o uma mau are aisa le ke le aku ya ka ko langa le aisa le ai ele iva ku ele i kai me fast kai me ku le epa yoi ora kai mi ka ko karango sa o kai me ku le epa kai mi o le era le fa o le aisa e to tonu sa mo Mari le la o ke le ai le nga ruenga la auli e fai le anga sau fia be e le sau fa nga fangua ele wingo le tala ele sau le spirit o nga fangua o kengi o kaua kengi sau se i lo le ase le ai ele sau nga sau fa princess nga sau ele im fai sau fai me le fa kula i mai loa ele tua la au le mali ko o nga ruenga la le fai o nga ruenga o ko kilingi o ko fulu mar ko fa mama
koe wha fo i ka kou le mea kako a maka mai. Ale la kako koe wha fo. Le u wha i loa mai le kako a sisi ngā fua. O mea na wha i loa i le taimi o le fast amatanga. Sa wha alawe lawe ia fia me kong. Ko pusa awara ngā. Le anga fo i ele o ia ngā ave i le vision o mea umangi. Sa wha alawe lawe ala. Le ala o toi wha au e le tua na fufuanga wha kula i mai le kanga kasau. Ale o toi wha fo i mai. Le la toi ave asa moa i le mea sa tatu iai. Ai ke le o le ngā ruenga le whai le kiringi ngā langa ua. Ua matua lau wha ia adoma pepesi ro tātou batunu. E whio loro ko wiki. I le lako le isa le ua tuai. E wha avtai tele alo whina ngano le tulepa. Ia, si vaenga sia tafa mone. E tā ua le tātou te paitua. E tā ua le tātou. A o wha moe maua lunga lava. O ana nafi, e wha oi nei. O nei, o tai au. O le wha moe o le malo, ma so se atunu e oi nei. Move forward and upwards. O le wha moe na so se atunu o le langi nei. E moi, tau te tilo le tua nai. But we don't have to dwell in the past. Tau te au maia mea le tua nai. At wha moe a le la o tu lai mai la uni. O le tuni mata i le malo, tu lei luma. Tu lei luma ia move forward le atunu. Sa moa le atunu ue. O le mea te malo, o le mea le whaine i le tai leo le tua ngai. E damwhai e drag i ngā ruenga le malo. O ana mea i e whai, e tau mawhai te malo, e toso i lalo, i fuafuanga, ma ngā ruenga. E o i me sili na whai ngofia asiata, ma me sili na whai ngofia lalangi. O le tam feta malo le e toso e drag le ngā ruenga ale whainga mano ina ia e musu e manu malo le stangata e musu tau te whiu e whamatala o ta malo lea ua ta taua o na whai e se whainga dresen tatou tiro le e mera whalalo malo whaftai wao le ua molia ua amatau na molia ngā le ua molia e tau ora mai le tangi le fionga le minista wa o nga a o vea ma whaurulunga o soifua maloloina le ua whaupopo iai maisi molianga ma ave iai maisi mau molianga ma ele tau mate e o iai ma molianga o le fau malo e o iai ma molianga iai peia na whai atu le anga o le fuafuanga fo i le teimile nei e alua fo i le tapenanga le atua e kuai e whai mai Mari ai e sau lona taimi ma sau tangata sau malanga e le ma fai foi ona fai se fofuanga sao fofuanga le tua nei me fa penei pe a fai ola ai kanga ka ye lima par palama ri me ele la tu te fa se inga ia vai nga fa tu no ile tini foi mai la ia le mata upo fa soina a fa pe ole ai lo mangia nga felo inga ala winga la tala mo yengi me fa be wo kupu mo ngi fa nga malo even ni malo ki kele o alu Joe Biden tu lo le na fa inga mai ngai ia Kamala Harris o alu e ui me ngai wo fai mai fo e Donald Trump tu lo le na ia movement le ice mala to ia le o wo ki poki ya wa alu sos kanga o lo winga la tala la wa sila Democrats manisio tangata ho mo kwa fa le kongwan be wo yai awa yese se tatu va inga tunga le malo tele le wa halu mai la le kai le Democrat ma fa poko ia senko o moskeke makau faise sorry o le fo malo me le this is treason o le fo malo la me la fai o fai ngi usila o fai inga ia le leipa e ui le ngau uma ma ko sai le leipa fai inga o alu ia si mako kai le ku ngai mako e kau fa mau popo mai ngisi se yo mai se fai le me le ke e fai nga malo ila ia ja fo ia matol tu la fono lo fionga lo yesili me pe nga fayaku o tala ia leo ke faya le mo titara no do ai o fa mai o mako fo ni fo ma lo ka ka sa o fesili la ama to faya tu la le mele na pe faya sesi o le halu fa poko sanga ku e yese se isa nga ku o le halu to mo faya fa poto tanga te faya se fo nga ele ka o make ko ko ifo po ko ifo judge ko ifo po ma tongi fa pui nga ga ale la fai so e kula e pa ai tau te tu o vanoa fa fatai ile tu le lo wingo tala langa le fo wat fa fatai o le wa matana va tu tanga te tonu la tau te va ia tu la fono le ngo isi lo ya sidi sai ai momua ya e ka u mai kula e par mango tu lo io le mena na sai ai ya be se for kom singa nga uma kwangi nga e mau mai fa penge control pe le remote control fa nga nga ye ya te ula ya e sawa fo il te mi o le tu
ai e mana ia le tuli matai fai nga malolo feonga palemia e ei foi vai nga tu ala loa ia ele taufia le nga aso sofa tu fo ile lau no fo inga ma tu langa fo ile le wa kau fenga fo se kapur ke lo o ila do e fai le fa ale ma fo ma fai tu langa ia io tanto o le video le e to sila la fa auto tu nei vai nga ko fa fofonga le ia la o tu malo ia lea wa koe fa sufi o ko kula e pale fo ko fe momo wa ikulo fa fofonga le i kala ngala lafo ia o kala ia ngala lafo inga ye fianga le lava tu lunga le video na mai se tasi o tu launa tu fa tasi se tasi o le lava tu fa fofonga le ia la le to fa o ilo fa son le fe ese ka se malo ke ko fa wo mi vinga po ai lo fa ni kala le puia o tu ma e fanua Samoa e te tau o le wha longo le malo e le mea o fina malo iai ali i mwhai pule o tu malo sa e le malo o nga fia pule aku ma wha kongu aku ia le fina malo o tu malo e le mea tau whai o le mea whai e le whenga malo pe o sa wai mai ale amtanga e kaimi o makafa o le whailoa e alo ia e ana fsini leo le malo i le mea o lo ia ngalo o ni mu whaipure o la mai leo le lato tu o lalo ia mo me malo e whai e lato fina ngalo pe ave sosani pele ai e leo le wha kongu aku e la auri le ko wha mao ia ni fai pule ku malo sa kap e la no fa mai o la na fa la sua umo mai ala to nei ale o mai ni fai pule mai mo dia ele o le fo malo me o mo kwa fo un malo ia la ko la fai me fa pe e o fai vinga li ko fa pe du la wo ke o le tu la na e le ai ma se ma la to e te tau hono tu wara no ia la mo fai ngalo le na mate nei le e je ma fai nga na lo se me fa le lu ku la fo le moni molati na o sa mo se una mo sa ka puala mangisi fo lu na to foi na le malo e le se malo fa ka kio allora non lo conosco, io mi fai parlare, perché io fai la cucco, io avevo tu, uguale, e tawa na sia lei sulla cosa, ma a me mai ave morire il tu la cosa. E le esse si cattano sul malo che fa uomini vinga qua e lo fa tenere il malo è la Tokyo e passare la cucco la al messo la io me le fai pure le a fia il fumo malo le la le a fia me le fai pure sul pula fo un ma fa se lo che sa un male che la muoi che pure il fumo malo e le cria le tenga malo ne tenga ka papel po che le tinga la po ia che va per mumu que caiu ele não pulava pero aí na com sucunga o comprama com e mai o camara que com olha puta ia o silsila tu la Samoa o silsila tu ia o isiale me o ia Makaukia. Tate musui nana ngana fo ile wotoya lawale ya tate musu langa e fa benatu tangata umatu tu ai a haka ko walu yupu sa o lele o ko e foro up na le atawa matulepa tatu tala no fa matai o ko e folo si eli ia nga upu leo ya o do fa fonga la o fe la o ia ingi malo si anga le atawa matuila e pa fa tai paua ia o lo tali tonunga na paua ne yo mea ele au i ai se paua o se malo i lo tali tonunga o mea singa ainga suafa ele nu mela o sao
o sao ko finga o sao le o ia lang suia o ia foi lang mai kai lima o menga le o ko folo ia nga upu kulong sa mo lang o maka upu eser o fi fa so maka upu le na mafua ile ya tawa ma tu na o le lang o inga le HRPP tasi le mata upu inga wa apa mai lima ku le pa enga ki filifilia ma fa ngumela le fa ingo sao kai lima ko fa mai ele ka kaunga ulu kala se sao e ngofo i fafu ingi famu vai le fia pule me na ta ulo fia pule e te le pule ke le ya me nga ya ula ya o le me nga ma ko fa ya kuma ma ko criticizing ai oi a e par mia a le lawa e ngofo fu ma ka nga fia fai mai ya kala ya o me na e fa ya i lo na tari to no ngai le tala le fola ile uso ma tu o me ya pa wa yo me le ya yer ma lo me pa king o le ainga o le me le ve si ngai o le poro ke ker ma lo ore ke o fasal le anga lo tu lo ri ku malo ele ri ku malo ma ore ke o isi makai e le e por ki ai me i fa ore ke ora uri ia oi ngi me asinga me nga ko ke e ai ngi ka ko me ka ke pule ka ko le ai e pule le fai nga malo i me nga ku lo wa mai lo fina nga lo le te o ma tu le o mo ko fulia ku le pe fa nga fasal le anga lua e fai ele me la manga oi ole po lenga fo le pe mai ka o me o mo la vai sa ngoi ku le pa i ma ngi ka sa ko la ka lu nga lima ka sa ngi ke e always love ya ru ku le pa mai me wa ke a mai me ke me wa ke me wo le nga me wo delete me wo expire ole kam fai ya laudio mali ko keep up to date le mele mo bella la ni pe fa sa wa ku le pa ele au gang me woke e ke fa ro ko la vai se press conference a fonge ko lepa e kasia ngal ka fa o siri o soro kalgo i long kai kalgo me fa la kapenge behind na kalgo o me o le ko ya nga a ka ko foi me na ke mi ka ko sia ko waru ko polale pang o ngangu polale pol o miskap o ai lava o leo fa te ngai ma sui o kungu i fafo ma meo institution mo mai ku pesa mo e pang lava ala mo ko ku pesa mo ongo leo ka ko move forward le ka sa mo e ku le po ka ko no a le lava kam foi lava e ku le pa e kalango no kai le fona mga ko so fa sa le anga e fa ka wel me ba le mga oi ai o ke le ku malo kwa hoki ari ku malo mele mo ku lepa ongola o me expire ora ku lepa e ka o mari ku malo fa fanga mele mga o la uso ga tu lepa after o pima le uta tu o le me o le tu ni mta o le me mo e takki de tatu tilo ile matta o le vai o fe le me a fu mai me nei e tau te ofo e su drug dealers ata to le maua tangata tonu sa we me fa tanta to maua fa pe uma foi la pe o le mele the man is contradicting himself e no for the malo mata ma fai draw le attention o le tunu e se e sao po fe la van me nga ye o lona ma fa o ta mai o le manga tu poto mata mai nga ke draw in attention o le tunu pesao pese la mele fai e no forta malo ma fa lava solo al tua duma tua e ta alo I ma fa la tu e ta alo ma fa pa mele na te lo le ala na mele la nga ata tu take isi me ata sene me ko ke focus ai nta alo ya le tu pa a le tala o le tom fai atu la wa fionga ile li pa mia a uai lo me ta un fai lo a oi lo me tau na fai lo a ua tu uava noa e tinga ina o to o e o lo fai mata ita I o la tu o lo ule la ngona I le tu langa le tu la I mai te mi a siata ma e poto ta malo le ta alo I ma fonga o le tu na te lo le ana na mele fai vai le la muri au loa e no fo malau I o king pelo le palmio le tu he's the king o le tupu pe pelo te malo le le amole mole fa ma what e no fo malau le ta I ma le pale mio le tu
o le tupo pepelo le ala ua mau to mai pepelo le sta mai taile fai mai na pal na file an application le ala ua review mai ele panel ele apply se vai lá e fa te inga le anga e fai to ngata i fa pe le anga ile tu ele anga i se malo ele anga i se ta inga o ila e anga i tonu ia tato upu matala ele é le falala solo ai sia e tele me fulu a tato takete ile mere tu ila epa malolo ma tu telefeita ia te oi ma tu telefeita ia te oi ai sia langa fa valela mena fai e te tam fai draw le attention o la tu ia message o ai sia te ta pepero ile ta yo le tu ai a oi malo fa tai tele ele fa soa le si lo le leo tu le ko lo ngalo ma tu tu le pali ngole la e so fa le fa tai tele ole si ufonga o tangata e alo fa morta tu tu ma le nganga de to si sirma o ma tu o fia le ne ya so ben o fa yet o ma tu i mau le lao le leilanga o tasire ne yo poutu to mai America ile fa su fingo le to fa ainga ma le fa utanga tu la fa le tatu tu ma male o lasio Samoa ina so ni moi fo ile ma o tau mo fai sa vele a do ma no right you name it lo vi got from de la le mo la nei mo te fa so ana le ile por kala me sa vele la eru te mine nei na fia a wai me fo ile uso ya langa fengi tau le a me te fa tasi por kala o mo wai lava no se o mai se tala i o a for to fa male e au vatu lenga wa matua tu lo ngana ira ngana liska me ki fusu ya mako sa va yo fai masasa wa fai masasa tu lo al tu fa fo mai ya ai o e paune yo nai vaenga ma por kala me e to manga ma ile atu no se yo tatu tango fi tau fa mala ma fa manino lela wa ba ko mala ngai e fi fo ile o le tele ona sa no ngai na fai mo sa le mo na ita mama tina ma tupulanga le social media ke mi ngai wasa fire kivi kasi kivi lua le la wa mato to ava tu lunga te mi nei so le nga la verko inga e ser ka ole ele ser sa o fe ni vaenga ole no tango fai si o mai research o tango ila ia fa mau ilalo ia fio anga na afia i fainga ia ko inga a foga mai le la va tu o va me sa te pola le na to fa foga mai ai vale ma sa te bola na matua leanga upu na la u ya sa te bola tu loa ai nga sa tuala ya me se fo ile fio tol payali ya ala te iva ili to ma un la un fusia ma le lautina lau le o le si o le va ma salolonga tu lo fo ki mo mo viking o si ma so ma fa fia ma fa sala fai lo problema fa to ang nga ma ko ai fa ile ilang sa nga fo ile le ya salolonga ya e fa ya ku me fo le fengor ka ulanga fo ane tau ta fiofi sa longa o mga ifangua me o mai le fe ko mo kupeng ave e fai bala ni tala wala var family ona le a furi mai lolo ku ko kere karia e o kangu ro malo mar sam ye fai ka ulanga ai ko ai pa kulo mon e lo tango le fa mo o le sila to var va ma to lauli ya e lo va na men tu pu malauli io e na wa poloka fo ia lauli la to le va lauli mai sinu tua o fo ia ala la ia tu ia ma le va te mi fo ile o solo te le tu awala le na ta mai le fionga ile alo sao la ia mapsua loia mapsua fo le sormona to ilo e le langa kala nga fa kusa kusa ile le foi kamari mon la na tala na fai fa tu sa le manu fo ile o le iao e por sema na tau na afata siel to fale ni mo na lo me se fo tu sa mo me ko la ma si ma le ko ma ro vai le ko nga me to pa to me ya ai na no fo ta mo la loina o le si fo i yanga me nga fai ole va ma ole ma lo o ya ma siri sa vai e yo ya le fo ina nga o kulanga le vai fo le ya fo leo la fu ai le power I think ole pa le nga i sili o ma tu siri msa pa ke e un forma ko vai le fua e le mikam e ai kai fo nga ma kwa ka fia o ma se ri fa mangu yanga nga ko e mo e pa lo di fa nga ka fia o ma ku le e ole si vai nga pito sili ya on la to va ma sa fata e tu i tu la fo le lo tu la fo no fa nga pa lo tale ka ve si e fo fa tu le o na fiu nga i ku ma lo ma si mai
e le fia feiloa I ku malo e malanga e olo e falongo lo tuila e pa sa ilele o le amalanga mai si ku malo sola loa ka ulo ilang feilo kusi makanga office la ya lui sainga la ya lui pangi angusa o ya pangi Hong Kong o Korea o fia lava e fia lo iso loi ai le fia fa sanga o fisili foi la le te foi tu o to tu malo ya la to fo e o le melia o nga fia nga manga ia yoko fisili nga manga ia o ko swinga ku le popilia nga manga ia o ko swinga ku la fongo fongo paswafa nga manga ia o ala me ko nga le vesi ai le nga ese foi mala audi ma isi mo mafuang ele yango ya o ko ele yango ko ku le epa la na le va tu sa o ngor por kala mere nei e o fo le loto pe a to e o e fai to e o e tau eli le soro fanua wo pe ku lo wa ani o punga yang fa nga ku le e per ka wakinga engor sikseng ya le kadi a ona uputonu ya na fai ko ki ko e ko ka sasa le soro fanua o maki o pu foi na ye fai na mana ia ta to le ka ngoi ku malo nga manga ia ku nga kope a fa se I pasi nga pidi ve vesi solo ai nga pasi e au ngoa ma se ka pa ku lier ka mai nga nai le to ma tu le e sala ni ele meta upule tau tala noina sa o le ia ore ngo fai ka wa ko ngo maka ko o fai kio ia ni se ko rua ni mongi ia mare o fa sa la fo Sapsinga pul e per mele ole o morio ia morianga ia pe paru e morianga le voi morianga fo ia ngo mai ka wa ka ia kule pa fa pe pe folinga mai la manga o o fonele o fa pe fonele o ko morio ia mo makua mo le valang ka ko e sa mo e ka wa ka ngia mai la lango kule pa ia manga ku ia na wo ai o mai kawana diskara ku le fapea e ku famsingonga o lai kaka poko famsingonga pe foringa mai la manga fa ko inga sisi famsingonga e kalia langa case le harmony agreement le aro mai harmony agreement le langa mai le ka fai le ka langa mai ngo folo ma si ilunga ia la famsingo si ilunga o papele lo mafa o le agree ku le e manga ku ia ai agree for il mele fapea o ko e loke o yo makua e fai se makua mele a mio pio ka makua e se fe mai le kulafo ale fa mo fela mai ka ku sa nga ku pa ko sisile o le la fa mo ku le pa ile lo il fonga fa msingonga il fa msingonga ia bonga se ku la aba ku fa msingo fa fo ia yo fa mo lang ka mo si makiva ia nga awaya tau ya tau tele alo fu ko fa kala ya si makiva langa musu e mori ro ngari fo ye fa kala le nga ya ai ka ko fa kala le nga ro ye wala nga ile ila se me ile awayo so mai ro mangia nga me su e kako e lo le sa mo sa o le sira kamale ku le por si kamale le ku le pare wa ulo le tu tu le sia ta fa mo tu e fia pa ia le video lenta tu mata ni a sila to asa moa I le taimi o tu lai mai o ia o le posi o le atunu. Ma le taimi ua sau ua ese mano fo le posi o le ua sau tau su esu na vano. Tatu wawai, o le tonu ata mano, fe mai. O so o seisi so o se nuu so o se tu malo e whatau te e ili malo. Whapea. So o se tu po o ai mai e whapea lea. Lea talea tau te vai hei. Lea la ua se e ese ua whaia inga o na manatu o na langona. Ua ia le toe maua le paua lea. Ua ese le tūranga. Lea wharau ese. E sa ese whainga malo. O aina ia na te whaia ile maa le tunu whapea. E le whapea pule ia sau ia no whatu le no whoa le malo na pule lea. Alu o no wha me le tuangai na sa loto lea. E le tatau o le tala moni ala u fionga le taitai o le tatu pulkalame. A whai o whaafonga me le tatu whainga malo. Tau te awa uma I tangata matutua. A tūrafono. A whai e whaumalo. A veloa. A veloa. A ua lavani to e tu ua se avano. A whai o lea ue ei morianga I le taimi nei. Tātu te o mai nei me o conflict of interests. Ia le lava e ta ua tua iai o ia sa palemia.
tai o le CEO le tupe lona tali chief auditor ai tama fai ai mimilo o le manatu e o ia vale le tu o le si vaenga atu le pa fa tai lo firingalo le tau mau mai le saunoanga le sunga le atu awa o le alo fanga lava le au mai le anga o ko ia inga wa makua o le varkaukua wa le varkaukua wa fulang kaukua ya samo e faatang e faasai pe i tau fai ma alo fanga e wenga ia lu ko fu fa pui pe alo kula i fam singonga ai ngalo ya tatou samo ko fiunga i fai ai oi kanga kale ngai isanga ko fa mangingo fa pe i ngai fai au o koe inga o sea pension mango malo ngai ai sanga fa ko fa la inga uharu ave fa msingonga e ave ko kongi la fonga nga wo o maka upule e fa msingo anga sa ngene ruling e malo le ya tawo tu lepa e kele ngai fai au la e kang malala po ka fa inga ngai ai la sanga fa ko fa la inga na ma fau ye le ko inga kanga so le la fa nga ka ko lenga o ma fau ngai o mai mara o ia le o mai le tau pungi mai ko inga le ko kisi ki ro sira fia lenga nga o nga palasi la ko inga le ai nga o ro fo i mala o kang mala lo wa e oi ma fo le mele o le la pupungi le ku sa o le la ko karikale ale piko ruma e la lafi uma mai telo e le se ngor mele mar mena tupu ya filistia le ataua ma tu lepa nga malo uma mai karika ma faka o isi au filiskia nga malo uma mai o nga okoriaka na matua malo mai lava ona okoriata ioi langa sau okoriaka lea ma ye vai la pisa wo me nga le fai la uria ona le mena tupu pa ya le ma are fe la unga ko inga foite anga pa fa me fe ona pa iro le ma muri ai fa manga ko ro ko le ai ma fa ma ona veke me ala ele veke mai ko mo ona wingo fa metalanga la or kala ku spa ia fa mai nga onga palasi o koriaka le ya tawa mtu le pa pefuro marco ke yes ma pe ore o pe o vai o ve a fu ile o le ako o e na tutu mai tu ma fu anga ko nga le o mai o ia e pungi e o mai e kausi si ir ko inga awa a harmonir ko inga e harmonia ko i malako e vai tanto o le taimia e kala ruai ma palasi o le ata do vai ele se kausa e sa ele o sa vai di mo ko mo nge sa ele sa va o kau e ku sa e pe o ka vale pe o ki si vo wo fa le kongu la ele ai se ko ai nga sa ele pe vai kai mi e palasi ai ku le pa pe ko ai ma vai o re sui kai pe ko ai ma vai ki ro pa wa ka le pe vai ki ro ku yama mangi si fo ye ole ala ko ku mai la se ro ola ka die boy ole Mariela lo fa kai nga fo de ngo pa le ma ola ko ya ai a ngo ki a moriu ya koriaka o fa ke ko ale fa malo fa kem kalas e loka lor kai nga vai le o collapse o mala vale le vai nga le sala ngo mai o me fa ka fai mai fo nga loka lo ya par mi fo le ex prime minister Fiki ya de wa vai la unga le se ko kiaso uma au sa mai runga me nga lo loka nua nga le loka nga ya nga pa pe ya fa ya ala e soli lo kai il kula fongo wanga va al modia anga va al fal pui on kapelo la ye le on nga sa le ko ke pisa ngi wa anga loka kulepa yang me vale ye fa ma ngi so kula fongo a ese ngi me harmony agreement a ese me fa po maku a ese me fa po lo lang so da kan ka ku yo na ka ku sa ko kongi ele se ka e querer uma pe e que le yo ko yo e que le yo ko ye sa wo ai ku per malo a onge vai wa kera me ka wo loka il fonga ngi mele wo fa ngi la wo le van ka fa nga me kaunga local forensic ore le fainge aka ko ku ora fa pe ya o fe ko inga sole
Ola saul ko inga le wa makanga ola ala uli le fa so ko inga malai ko inga malbanga le fa ia isa a ke fa ko loka le pa o nga sa ba proper mako ai loka al mercado loka mercado vai kula fongo loka lo le man ka loka le fongo mo wanga markala I kai mi ke wa kasinga me menge fa so kusi ala ko sangi siaki ese sangi siaki ese me sangi siaki ese le mele kusi le pato siaki lengo mo ma desi ka kalmaro ke le siaki nga sangi ko kasi kulepa wala mo ko nga fa pupu kulepa ala me fa ko wa mo ko karia ala la sa sao ala fi sa sao ala ma fa ke le inga la ba anga loka ma menga mo leva nga file musa mo e ole fada ilan dalale na fai a o avea ia pali pano mo lam fa ulunga no pifa kasi nga sa nga fai le nga sa papali ka umai nga vili mai ya ma fa kwa le operation of isi me ia na operation na tua comfort pupuya that's straight le tawo mtule surely enough to put him into jail nga ia admitting le fasili o kele me ga fa mai ia wai lo fo yo le time vai ka ko kasi nga be o ka fa pui tele maleano no io tele maleano no ai e tau te va ai mata tu setia a le time le e se fainga I fai le to ina mana matulanga ona ia oi la karfi tanto pa I va vea ida mata upule uangi nga mai na nafi ole maliwa I ole tustala ya bali sia fikeaola ia ila na potu po olona sela ia I le faripui to baitai e o mai le so ba te bide de ile ya taua ia na tala fisala tai matala le savili ai na mo fo se so ta inga tu anga I tondo le matanga wengo leo malatu confirm mai le maliu ayo tu stala yeah and yet to reveal the reason o lo fa yeso so enga matula ka fa pena ai pe no fa lo atu la matanga prokalame pe na mo se sa so ta inga ba se mori mau fa atu ina I think the last time none of 2 weeks ago I le sunga pari sia fika lo fa yele I time na ave mo fa tatar no nga ma leo I le mata upulea o le defamation not murder but mata upulea le na ma yele tusi fo le sa ta to lo mai o America matulang fa pena o se tala fo ila se mori maule sa so ta ai o se vainga o lo malo silava ma so lo ngale me uma a lo wa mata na fa ta no yo na so tanga o fie mea na il mata upu according ile tusi ma le mori mau to mai tai e peta ila le wa ya orfisiti a ka ko karier ma fu anga pe nga pule leola pe nga tulo maliu fasia esesi pe nga fa o nga esesi po o le lava o le so lo ngona da so lo ngona fa so a o fe o le aku ye cases ngi o le ale tulo ngone me o le tato va ini cases so fua pe o le fa fu le mele fa si makiva ki nga fiu so e ia mori mau feoki feo hai soro mori mawangi mo ale ai pisi soro kau kasue mai se lua fa finngalo lo tere tu lepa paftai te mole no ya tatu tum taponi e finga tana fa iso tau so langon ile tula o me monia le utau mate male atu wa yai ma fa a me fa pe o le ua poise o le ua e pa wale langon si utatu tali le titi po le ale malosi o Yesu su enga tatu leo po le ale malosi anga po le ale mawalunga ia pe hayat fo tanga te fa te fa su enga le mele ia wa le ale I anga me lunga ia ni tal ai o ma fo fonga le tu le o ye wa mawalunga le levo wa mawalunga le levo le o I ma fo tanga te tasi ale ma fo tanga le set up le mele ia po le arto inga finga a po le lava to inga fi al watu se fo mai e tonu rona ta mai fa pito esa iliai pe poison po le lava to inga me na fa tino e mau uma
e mau uma ia le futa tu fa no isi tala fa pe ia u atar tangata le na salumia u atar tangata le fa pe u io ia au le langona le asiata ma le ataua ia tonu fetau ia lo i America ia marto e mo tin tala ine ia o le u mo se tala ia pi tau fengtan fa su ta fi io i le vanga le me fa lo ia mai le tau so vi ngalo o ala nga maka o nga le mau kongu ia ila ku konga wa kwai o nga fa se press conference le a funga mai kom singa man kanga nga le leo e kawang fa pe mo maliu o lo basarumia o pule soifua ia pe fa pe mo fo fa ka konga ala nga kemi o le ka ma solo ala ka ma ke polan me o kupu a pe fo nga mai ka suspicious like kikia o nga kwai o nga sau se press conference po se fa iloa ele ngaka le funga ele mka ngo lelo al maro fo la ko ia o mka upule ka sa ngo isa a sia ka fa pe po solo fu me ia a ko ngo solo fu ia o mangalo ia sia la ko ia sia nga pat nga fa ai le mangalo pat nga ke lo ma lo ke lo ele io o parla ia ka nga va ku sa o lo po kalami para nga walu ia ia pari ia faftai ole a respect pele tulanga o saililinga leo ia ava tu pele fa alolongia o le tau fainga le fionga ia afmasanga bala tu time le faingo fifo o lona le faingo fiele ia tau matuila epa pe ona no sauno o spotlight o mata marsila sila le tunu both lango le lango both like or don't like le ua makua susuru pe o susuru o paka fu ilili o matua i surungia umar betanga ruenga o leo a o le a se ngā yoinga o le afai whawhetai ia i tua atu o neiso e suenga o lota oto mai ai se pale mia ma se mingi skawa o ia lava e nau i le sa ili o le ameotonu lono winga e le taumate tu saio se fautuanga foi au mai lo ye sili o le asuni ya tauritini ilo ule tari tonunga o a foi mori mau kuskusia ia nga fai e papari ima me uma wa te tau na lata il te me fai lo uma mai nei me yo balanga ia ai se a fanga solo ai o tatu vaenga amator me ta upule tatu talia pe ia se fa la ilo fa la tele ia ale fionga komsina ia watu langa o lea fa lave paule vaenga o tatu yai fa mai se lenga ngole tu ai ainga bo ma au me mai o le soifuanga nei ile ai tatu so ela mi tonu ai le tu o tu nga maule tu langa o tatu tu di au pu o se le fia man tu langa lenga o le lo ma o le ma liu le mai tai lea e mata o le tu la fono ele I founding a guilty eoi ila ngana fa ale tu la fono mana tu o le mo lia o le tau fia tu o ia ma tu langa uma a o le ka ki fa kari ile aso la wai pe guilty or not guilty ma ka ke ko fa lo nga fa ma o le ka ko le ko fa lo ngo ya ile na fa unga io se fio mai fa ma nge yesu mo ko lo me uma la lu wingo fa metalanga fa mai se le nga ngole tua ainga a fai ye ni alo fa sino ile tina po le foi ta mali wa usufa ya fa mai se le nga ngole tua ya o ainga uso tua ngane au me mai mai la to pele ya il fa ma fa nga le tua tu la fo yo va nga tu le mai ya talo sia ya tupu mai ye se me le lei o se ala o se ami o tonu I tu o le nei mea o tu le mai. Mari. Ia, o le tau tere I wha mawai ma la fo le tau le malolo ma watu le wano whai urusonga tu le e pai sana saunuanga wa o tae au po le aso le toi a se aso le neva I aso. Na on whati a tona I whasi silanga ia wha mole wailanga e moke kumuru whakasi am kuda e po lava fwine po kalami. O le whasi silanga lea. O le whasi silanga mai le fionga I le konesula. Ia, ambisasiona I tu malo. Te tau fa la po mai luma ia fa mole Oscar fa tu lo watu Samoa o le au mamala ai le fa tonu le balaba pa vili tonu le fia baina ile mafutanga atama fa nau a satawa
Tamari mo failaunga mai se ai nga sa fe mata. O lo afion papa au kila nei le ia lava lea ia sa turu mafono o watawa ma fe mata se yuli ma pu ma le tama le uso. Le mamalu ia fale a furungongo ma le fale tonu. O lo fia ngai nei le tatou nuu si ulepa ma le sailinga malo awale tofi faipule o le tu malo sa fata momoa. E vasili sila duai ma le faalo alo ole a faia le fonotanga le tatou nuu le astona nei. Tolu su maritasi o Januari i le itu lai ono i le afiafi i le tuatusi lua su marelima Monterey Avenue o Tahuhu. E te talo atuai ta mawhanau o Santawa ai maise le nofo a suafa. Ia ma le whale upolu o suli ma whioi o le ainga saafe mata ta tau whielo ia i le aso i le alofa ma le angare lei o le tua. Whaaftai i sainia Maiava, Salalau, ma le maftanga sa tawa, telefoni wutu ina tulunga, ia ma le fionga ia femata, paru salue, fapo, le lua, i numero fo le telefoni wutu ina tu. Ia le fionga ia femata, fotu ne weli, ia i le numero fo i ole na watu ina tu ilunga, ia mo le si la fia. O le si, whaalinga leo le tulanga ile. O le whaamaisenga e fia tu inatu. O le whaamaisenga ia e tu inatu ono o le tu ua. O le malo ia male maliu whafose iai. O le tama ia sa le misio fosio. O le fio anga o fale ula. Ia o pa ia masa ma fainga o le fio to tau fanua le mali toa ya me se fo yo le mali toa fio fo le ma pu tu ya ana ya ma tau se va tele a wa lo ba o le tangata fo o le mali toa ma manu le fa le tolu ya e fa no e fa si la tu le mali wa yo le tama o le uso se tu ngane fo ya sa le misio fosio o fa le ula. Ia, i le aso sfumaleiva o te sema, lua filu sumarelima. Ia, o le tama ia sa o na yona tua a, mai le fio anga o fale ula, niu le vaea, la waki puni, tu pa i tu po, mseu malo, pofo fale ula, lava le fio anga o se ona tina. O tapua i mai sangone, talo fai. Ia, me se fo i o pua mai papasa taua, mai seo limu tau leone file mu whangaloa. O se tūlanga fo i whanau noai lalo to se tasi o tangata support malo se le ngata o polokalame. O le vanga whapufai. E le misi fo i taime a whea tuai malanga pare mia ma le vanga whapufai taime fo i a whea Brisbane si au se ta lia. Whaame se tūle anga o le tua se o whanau le se o nisi atina ma Eric. Ia, o le tua ata ma o le sunga ya Eric. Ia, ua whaamana waina le tua na ngā luenga. Ia, o nisi o whaametalanga, ia, wa lute wa vai tō mato o sangone fo i, ia, Samuel Leo i male. Ia, me se fo o sari lo maiava, whare se furo le tongia, ia, me se fo o le matua whapea le mbalu le ala taua. Ia, papa sa tau fo ia sua mwhawonga. Ili mwhai toi whanga. Ia, o tō matu e te psoa me se fo ia, o tō whanua li info papa, mar whare whao sa tau, mar whetalainga ia lea lunga. O na toi sauninga, family service. Ia, o le tūlanga, o le aso, so wawai akur family service le au mai. E whaia lea i le aso tolu se furo Januari. I le Tarsumatasi Taiao, Victory Church, Red Bank Plains. Ia address nau tu na tu lunga. Ia o le burial e fai i le Taiao soai. Ia i le Centenary Memorial Gardens. I nai Red Banks lava. Ia i le address le nau tu na tu fo i lunga. O sina tala ila o whaalongo ture maliwa yo siu soto lolo ta mai listanga tamatua. E pi tau maua na alu whale mai o le tinga alo na tua. Ia e te ua luatua o le latunga i tono le potu na whai eile tūlanga pese tui na whai hoi le pese tau wha mamai le tinga.
ia ma tulanga o le ala o mai le so le ala to te sisi la mai sa maliu le aso suma le iva o te sema le nga o lo tau fia foi lele tu lolo mo sa ilinga ia mata alia foi ia sto fretua ta lo fai ia skengo se ma ko ai ngai sa tua ia le fretua foi ir sunga ia sa ia io a wona tu au no ina me fa pe nga ile fa pe foi aka ko wo fo ma yo ku ia o mai se la pa senge la nga na la to ma lo si ale ua ia to lo foi ia pa wana si va nga ya fe la fa mai senga yo ni si va nga le asir fie to tele lo ia o lo fanga tu langa fo yo le tu ua yo le malo por maliwa yo si uso tu lo mano si sili ele iswafa ia le uso ia sa ia ai o suliama fio yo ai nga tupu tu le fio nga fale ula io ia o lo faanga e mai puava ale fosio ia o avalua tai io ke peke si le fia ngi si swafa ia tu le po stemete o puava o ia le na puava ale fosio ia le na avalua tai ia me se vole tali ia Erika Vruen ia tasile walole ia o Tamara Alfosio Timothy Alfosio Hallelujah Alfosio Stephen Vruen Delise Alfosio Barnaba Alfosio Hannah Alfosio ia me se vo pua tupa I vai lilingi ia mai ma tupa psa to me se vo Tina Eric ole toi foi mai senga a tato proklame me se foi to far vai malai asia ta voi misa simo per tu avaluanga ia taula tu sio la alo ya Tina Florentina ia ona ole maliu fa fose ia I ole tua o si ora to lua ia mai ngoma ia o si vainga le a fia fo il malangan maliu maliu ti fa no ngol le time ia tato fo yo fa manatu mo tato tau tua nā lava, tonga fitinga, malo tātou soifua maloloina. Ia la fotu lava non nei, lau sunga tui leipa o nā nei tele tu e mosi tātou o vanoa si te mila ta mai le studio. Whaaftai tele la fotu lava non nei. Whaaftai tele lava, whaaftai I lau fionga I le fofonga o Polokalame, ia te ta I o le tātou tau te iae, ua I loa I le lanolangi, ia I so se tafa e mafuta mai e so se Samoa. E lo te tonunga a o mawale a vanoa, ia si tu e whaalau tere te isi sia u whaaftai tatu maftanga na po. E ma e ulava le mātango fie, ia ma whainga le atua e wheloa I aila na whanau ma. Ia whaali tele ma le le se tala ia o na whaate ia lo langona, I le a fia na po. Ia e to e mo mori te ratu le ngang whaaftai, ia I lau fionga le teita I o le tātu Polokalame, tēnen foi o taftafane I lau sunga I le whengainga Samoa. Ia o le fionga I le tama le malo, ia le fionga I le a whemata, ia paru salue whapo le lua, o le tofi o le tunu. Kua sula le tunu au kilani nei, ia o ai ale whatau wa au tangata. Ai mai se foi, ia o te olua asiata ma mua whanua na tapenaina, ia lau sunga foi. Nei ataua, ia male mamalu o tato uso matua whawhine whaasala launa iei uma. E le maulala foi le vai na o whanongolongo a I le suafa ma le ftoa o miti ia o sito ina o asiata ati na e va ai ia o le sunga le loia por fionga le loia o ava noa fa auro o maua tatu te felo ia le po na po e mo molito e mo molite le atu le nga faftai o tele tu lau ele o teronei ia e o lava on fa lau tele ia tala I wo mapaanga o ainga ia te oe li o matua whiapia, li o matua arisanda, le malu tai lase, li lo maiava, o tua fine ia vaito e lau, su e yusen, o au tō whanau. Maise se uso o lo tari malo ia tia, ia I lau o fionga le whaasina, tō le afoa,
ia me pila li o miti ia malu tausi ia e malu fatua ia ma sia paanga sia wo ia risa ia o to mafuta ia fa pe fo i no falo sia o fai fi au mafala lima maua vanoa tatu te tala ia tena fo ia le uso ia toko na wo ia to le foa antilea anti ayurupo ia fa pe fo ia mua to vaenga kini wo le mo mai oe pati maringa o to fa fonga mai no fia mafuta ma to tero tato pitai ia wale lava le taimi asiata male ataua nei uso ile tato tautua mai au nanga a o maua so tato sao a o yaise vai panoa le nei laro langi e maua sina mei titi tato te lango ai li tato whainga maru tato te le feita istangata e tato a o tato tu e whaia le mea tonu o le mea na le tato vavao ma tato isia le anga e se sa mo lava na unaua ina ia tino mai se sa mo no folelei o se taita inga taita se malo taita ia le tato nu le nei vai tau ia pio le afuanga lea a pa puat se tala i lau to fad vai malai asiata fa fetai mo faiva sa ati iaso taita si o le vai aso le ataua ia ta uso ia ulu fionga ia ulu sunga e ma fana ia tato upumatala famania tele le tua ia le ngate leo le fionga le lipule ia le fionga le lipule fianga i nei o nang anai ia pena foi ia luso lo no fo mai tua Oscar fa tele i lau tua io le langona o tau si fonga tau te ngā lue mai behind the scene ai o leo tele i le whaatino ina e a fua na mau atu le atau asiata mau atu le atau o le atau ia matou uma e whai mai i le neilo toa ona o autou ngā lue ngai tua masini mo te le atu le ngang whaatai ia masa leo au tele i tu ua lau ele o New Zealand nei. Ia. Whaamniana tua ia te urua lauso. Whaatai. Ia, malo sa noa sunga pa ulo sunga le uso li o le mali e totu i la epa. I lo tau wasa mau mai a mesor whainga malanga mamalo. Whaatai tele. Longo tino matangi le leile. Tātou maftanga me se whalau whasoa. Whaatai kale mana ia wa mai kōmengi a isi. Mana ia si atape ana le tau peno le nā tau te wheto ai mai aso uma i teimi uma a fo ye se a le vava mau e se fo le whasoa i lunga o le sum e se le soso tuli e peo le tala le fono whaana whanua nei malai o le ma e se fo i la ngonga ma le ngalue mai a le anganga pe a io e shoulder to shoulder le saufu whai e se fo i lo Sofia o manatu pe e moni au tau whaavitai le a whai mo ki ki loku koming whaavitai mai to tele le prokalame o le nei e fiafi ia pe fo le ngana le nganga fo le na pe a fio mai fo ia nis le fio ngai avui ia e pe matua ko ngeki le tatou fa sore le ia ona e ngaru mai le nganga o le tu ko ngore studio e mo o ma tatou fa tas fa tai o faiva nana fa automatic tala le pona po le fio mai o le kone sula ia a mi se fo ia ngai le kau e tatou tele aro le tola au ko ngesula ran le tatou wa fast so le ala foi la le na o le matou o le fata ma o le malo sa mo i New Zealand nei ia le ala na ua tau mo no me na vala o le pona po ia a walta to maftanga ia ele tau se lua tu le nga matou malanga me se foi o au nei wo watu wo tofo wo vai ia yo foi faiva malo o lo faia malau foi tau tua tau pula o i America ia o malamba mai io o malamba mai a America le malo tele a me se fo le la nei piano veto ia fa maru lua to la fusa mato foi tau mo fainga manai media na uso o mo fai ona mato a wifi tas ia na lava taimi pe na le to e nau to fie fo i lo metu o lo fata mai se mangu e fai le tato dina tele ai o mai uma iai tangata fie ma sapsapa ia lau to tua mo lo malos ia mo lo malos ia sa no fa mo le molia i de na wa uia chau
ia mo fanua tupai ia masio wali ia ta fea Larry Levy ia masi ia pa anga fu lunga por kalame ia leota tuive singano moronga le mamia alo fatele atu tatu tue felo ai lunga tatu por kalamasani e pe tue foi fanua matalo ia na la fo ye tap ia tu ia na yo wa show to fine ia walanga ia auto fia fa ingo pick mama Yo, ia tatu wai e tau te whakinga umai aku pa. Mamma mia. Kupai ele so ngo kupai ngai lai le ia tu pa ele se mera le fonga a. Ko ni palolo kupai. Ave sau palolo. Talo fai. Yo. Ia. Ave la u palolo. So la ku vai la o isa langa ke le la malo i ai palolo. Mana fai ele tala o palolo le luciense ia ai whaafitai au whaiva mesia o leu so le mutai le awai le su mai o tuila e pailunga o Prokalame e maua taimi au te tāpā i whailona whinangano ia e more nei taimi te pena me se au malanga whaile leo mai man whaltua mai masori mole toro whanga sorry whaafitai for sharing your handsome looking husband with us. Even though it's a short time, if I've tell you what maua, leise me sili kasi ai afe ro mo le tua. Manuel to tali o luto. Ya po o fai ngona dei vai aso bla so tai. Ya ma fala la le tua. Ya ma ave va le le nga pa ya. Ya o mato por Kalame na. Dei va ngora fiafi. I've tell foi le tua. I've tell tele lava. Ya sau fa ya tu. Pe volinga mai o nia usui fa o lio le aveli. Penga fa uma stato isu la so tayao tele desi isu la so tao no tatu taimo tatu pasi ko mo kai ko e ora ikalo oskaya mato ya mato fa tu mala uso nei tu lo la tu lang fa soifua ma ia maruia le nei fiafi